Þetta hefur sennilega verið momentið sem að var næst uppgjöf. Og meiri sér Árni Egilsson, minn kæri vinnur sem ég myndist að hann hringdi í mig og sagði vega minn, ég veit allt það hvernig er að vera að vinna hérna í LA. Og ég vil bara segja það að þetta áfall sem að dynur yfir núna, þetta meira en veitt að flestum bara alla æfina. Þannig að hvað sem þú ákveður út frá þessu eða ákveður að breytin gýr, þá skaltu bara muna það að þú feilaðir ekki. Alveg saman hvað ákveður með til. Þessi þáttur í bóði Origo og gestu þáttarins Veigar Margeirsson. Veigar Margeirsson. Ekki nafn sem þú heirt oft áður, en þeir sem þekka til í bransanum og þá sérstaklega í Hollywood bransanum vita hver Veigar Margeirsson er. Við förum ítarlega yfir sögu Veigars og hvernig hann fór frá trompetleik yfir í að búa til stiklutónlist fyrir stærstu bíómyndir minnar lífstíðar. Við erum að tala alvörunöfn eins og Star Wars, Lord of the Rings, Marvel myndirnar, Batman Begins, The Dark Knight Rises, Pirates of the Caribbean og fleiri góðar. Þó svo að ferillinn hans Veigars sé magnaður, er einkalífi hans litað af áföllum sem hann og fjölskyldan hans hafa þurft að komast í gegnum saman síðustu árin. Virkilega góður maður, hann Veigar, og ég kann honum bestu þakkir fyrir að koma hingað í þáttinn og segja sína sögu. Ég kann fleiri þakkir því að kostendur þáttarins gera þeir kleift að hlusta á þennan þátt fríkeypis. Einn af þeim eru pizzagerðameistararnir hjá Dominos. Taktu þau frí í kvöld, settu lappir upp á borð og farið í Dominos-appið. Þar getur pantað þér eina af tríó pítsum Dominos í apríl. Champion, sem ég nokkuð viss að sé Gunnar Nelson pítsan. Það er allan allt á þeirri pítsu. Ég kannski gefið út einn auka þátt setna í þessari viku þar sem ég les upp öll álögin sem eru á Champion pítsunni. Allavega Champion, AC Cheesy og Bazaar. Og það eru 3A í Bazaar fyrir forvitna. Það eru tríó pítsur mánaðarins og hvernig væri að grípa einn topp með í leiðinni. Topper og tríó er nýja tvennitilbúð í grínu sagt. Þetta er ekki nýja tvennitilbúð. Ég bara þá spontant. Topper fæst með og án kolsýru. Þú getur fengið hann 2 lítra og þú getur fengið hann í dós sem þykir svo vinsælt þessa dagana. Gríftu með rútu í búðinni og skelltin í kælinn heima fyrir. Maður sefur einhvern veginn betur vitandi að rútu af kolsýrðum og frískandi toppi í dós bíðandi eftir manninn í ískap. Svo ætla ég persónulega að bjóða þér 10% afslátt af Sjöstrand kaffi með kóðanum Snorri. 2R í Snorri inn á sjöstrand.is. 100% lífrænt, hágæða kaffi og ekkert kolefnisspor. Sjöstrand.is og kóðin Snorri fyrir 10% afslátt af kaffi. Ég og Ólífa erum svo með mikilvæg skilabóð til ykkar og líkamlegar tilvistar ykkar. Vandið valið á olíunum sem við látið ofan í ykkur. Ekki neitt of mikið af unnum mat og þá sérstaklega of unnum olíum. Olíurnar frá Ólífa eru kaldpressaðar sem þýðir að eru einfaldlega pressaðar þangað til olían spýtist úr þeim. Ekkert flóknar en það. Það eru ekki hitaðar upp og ekki unnar til þess að kreista fram olíu sem er á endanum ekkert svo góð fyrir líkamaðin. Án þess að fara of djúpt í þessi fræði, þá getur þú gengið út frá því að Ólífa ólífuolíurnar eru fyrsta flokks, hágæða og góðar fyrir þig. Rapunzel býður einnig upp á fyrsta flokks og hágæða vörur, hvort sem það er dökkt súkkulaði eða hnetusmjör. Allar þeirra vörur eru 100% lífrænar og engum eiturefnum bætt við ræktun eða geymslu þeirra afurða. Sem er mjög gott í ljósi þess að þú lætur þessar vörur ofan í þig á endanum. Og þá viltu helst sleppa illgresiseyði og þess áttar meðleiti. Rapunzel fæst í öllum helstu verslunum og með því að velja Rapunzel velurðu 100% lífrænt og þú velur styrktaraðala þáttarins sem er mikið win-win situation ef þú hefur gaman af hlustuninni. Ég minni svo lokum á íslenska og sígilda Ísei skyrið sem hefur haldið í höndina á okkur gegnum lífið. Ríkt af næringarefnum og próteinum, bragðast svona ljómandi vel og fæst núna í alls konar bragðtegundum og útfærslum eins og til dæmis kolvetnaskert eða Ísei án sem er bragðbætt eingöngu með ávöxtum. Kíkið á þetta, kæra hlustendur, Ísei skyr, en hér er komið að Veigari Margeirssyni og ég bið ykkur að gjöra svo. Núna ég mjög smeykur við að hafa svona hljóð fræðimann. Þetta flott svona. Eða? Já, já. Ertu að hugsa núna bara, jés, hvað skona stúdíu er þetta? Nei. Ertu til dæmis að hugsa, hvað er ég að gera með þessar tvær hljóðunangrunir hér? Ætti ég kannski að pleysa þær einhvern veginn öðruvísu? Nei, veistu það er ekki mitt expertise. Ég er meira í tónlistinni, útsetningunum, orchestration, hljómunum. Hvernig það er ekki meira hljóðfræði, hljóðeinangrun og svona. Og hvaða mikrofón ég á að nota? Ég er með svona, þokkalega kunnáttu því, en þar er ég ekki expert. Þar hringi ég í aðra menn, sko. Þar ertu vegar 20%. Það er kannski vegar 50%. Okay. Og við viljum ekki vera vegar 50, við viljum vera 100. Nákvæmlega. Vegar Margeirsson, hjartanlega velkomin. Þakka þér fyrir. Byrjum á að ræða hans Hans Zimmer og hérna, hvernig hann sá sér sá tilefni til þess að heyri þér í síðustu viku. Það var nú ekki í síðustu viku, en það er stutt síðan. Stutt síðan, já. Já, það er hérna Hans vinur minn.
Hérna, það alltaf gaman þegar ykkur hringir í mann sem maður hefur lengi haft mætur á. Og hérna, en það var þannig að það þekkja náttúrulega allir íslendingar myndina Joker sem að Hildur Guðnadóttir ljáði, sérst að gerði tónlistina við á svo glæsilegan hátt. En það kannski margir sem viti ekki að til þess að mynd nái miklum árangri, þá liggur að baki mikil vinna við að marka setja myndina og koma henn áfram. Og ég og mitt fyrirtæki, Pitchhammer Music, við áttum sem sagt þátt í að gera tónlist við trailerana fyrir Joker. Okay. Og þar notumst við gamall lag eftir Stephen Sondheim sem heitir Send in the Clowns og fengum hérna meira sem master upptökur af Frank Sinatra sjálfum. Okay. Það sem við kliftum inn hans rödd og gerðum síðan okkar eigin mjög svo ég sletti nú twisted útgáfu af þessu lagi. Já. Sem var notað í trailernum fyrir Joker, seinni trailernum. Fyrir trailernum var hérna Smile eftir Charlie Chaplin og seinni trailernum var Send in the Clowns og það náttúrulega augljósar tengingar. Ég ætla að spyrja út í það, er það ekki endilega að velja besta lagið, heldur lagið með svona skemmtilegustu tenginguna plus hversu vel það fittar undir trailer? Þetta svo útpælt, þú myndir ekki trúa því, sko. Okay. Og þetta eru miklar pælingar, ég þurfti að fara í sér flug, héðan til LA til þess að horfa myndina til að fá hugmyndir til að vinna í trailernum og fljúa svo aftur heim og byrja að vinna því ég, það meg ekki senda quicktime eða vídeo af þessu í ferli því að það svo mikið að fólk einhverir aðal að reyna að haka sig inn í kerfin hjá bæði stúdíónum, trailer klippi fyrirtækjunum sem gera þetta og svo okkur sem vinnum hljóðið og tónlistina. Já, myndin bara sé lekið. Já, þannig að ég má bara fekk að horfa svona í 2-3 tíma og taka notes og vera með fólki með og svo þurfti ég bara skrifa þetta allt niður og vinna út frá því. Þannig að það var ótrúlega vinna sem fóru þarna í 90 sekundur á tónlist. Já, og þú ert í rauninni bara búið til tónlist undir trailerinn. Já. Og þeir fljúga þeir yfir til þess að horfa á myndina, fá stemminguna og feelingin beint í eð. Já, yfirleitt þarf nú ekki að fljúga mér yfir en Joker er kannski svona mynd sem er með miklar væntingar. Já. Og stúdíó er að setja ekstra mikið power í að koma myndinni sem best út og markasetjana sem best og þar að ekki var þetta bara mjög góð mynd. Mm. Oft eru verið að leggja mikla vinja markasetja myndir sem er ekki góðar og þá er ennþá erfið að markasetja þér. En allavega við gerðum þess að tónlist og fekk mikla athygli og við sem sagt, hérna af reglum hjá Warner Bros. Það megum við ekki þeir sem gera tónlist við kynningarefni hjá Warner Bros. Þeir megi ekki kynna það á social media. Það er mjög flókin lagalega ástæð fyrir því og mjög pirrandi. En allavega þeir sem voru í bransanum þeir vissu hverju gerði þetta og þetta var mjög skemmtilegt. Nema svo fær hérna fáum við Brian meðeigandi minn e-mail frá Paul Brusek sem er Head of Film Music hjá Warner Brothers og við þekkjum hann, hann er gamall nágranni Brian og við erum svona bara buddies, toppmaður nema hann og hann Simmer eru gamli félagar og hann segir heyrðu, hann Simmer hringdi í mig og sagði, hverjir gerðu tónlistina við Joker trailerin? Bara hvaðan kemur, hverjir þetta? Ég verð að þá að vita hvað gerir þetta. Og þá segi Paul, heyrðu þetta voru hérna vini mínir í Pitchhammer. Og svo fáum við bara SMS frá hann sem bara I loved what you guys did, amazing, bara I'd love to take you guys out for a drink. Og þetta er akkurat það leiti sem COVID er að bresta á. Þetta er nokkur mánuðum eftir að myndin kom út. Þannig að eftir margar tilraunir við að komast í drykki með honum, þá hérna enda þetta bara á svona heilli kvöldstund á Zoom. Nei, alveg. Og við vorum að tafa bara að gegja, sko. Hann, ég náttúrulega, þú veist, ég var náttúrulega starstruck, þetta er, og hann er bara ótrúlega svona passionate gaur. Og hann líka, eins og, kannski við töluðum að þessum hérna áðan, svona, hann veit í hvernig góður, hann veit líka hvernig ekki góður, hvað hann þarf hjálp og svo framvegis. En þarna opnuðist bara skemmtilega dyr og Brian, minn meðeigandi Brian Brazier, sem að hérna, stopnaði hljómsveitina Creed á sínu tíma en hætti rétt á þeirra þeir eru hinsræðir. Nú, já. Topdrengur, frábær viðskiptafélagi og hann er með þetta, hann er búinn að búa til tækifæri út frá þessu og hann er snillingur í því að svona, þegar eitthvað opnast þá er hann alveg ótrúlega lungið að búa eitthvað til. Það er eitthvað sem ég kann ekki.
En vel gert hjá Simmer líka bara heyri í ykkur og bara sketsjulega þetta. Já, hann bara heyrir eitthvað sem hann fílar og bara hey, hver þetta? Kannski getum við gert eitthvað saman. Við erum ekki búnir að gera neitt með honum en þú veist, við erum að tala við hann og hans tím og það bara ótrúlega skemmtilegt sko. En hann náttúrulega meiri í því að skora bíómyndir, við kallið það ekki, að bara að hérna, semja tónlist undir bíómyndirnar sem er spilar og meðan hérna, bíómyndin er spiluð. Jú, passar. en hérna, hann hefur þá greinlega líka áhuga á því hver að búa til tónlist undir trailer og það er alltaf allt annað. Hann er byrjaður að hanna hljóð fyrir sko rafbíla. Já. Og annað, hann er minn alltaf með svakalega stórt heimi með sér og annað. Hann er bara einhvern veginn, gerir alls konar og þú veist að við gerum líka alls konar sko. Ég að gera tónlist í bíómynd núna í fullri lengd og þú veist, við erum að fara að gera sjónvarstátt setni í sumar í gegnum fyrirtæki mitt hérna Formula 1 eða NASCAR, ég manna það ekki alveg ég ekki mikill bílakall Nei, okay. en þú veist, þannig að það er allt, það sem ekki gerir afþreyingariðinni en svo skemmtilegan í dag er að það svo mikið voru að fyrir ekki, ég ættir að sletta örugglega mjög mikið hérna, það er svo mikið crossover sem sagt, eins og þú veist fyrir 20 árum síðan eða varst að gera tónlist við sjónvarstætti þá varstu bara í því fórstu ekki yfir í bíó eða tölvuleiki og sama kannski var svolítið með leikarana og leikstjórana og alla, í dag er miklu öðlilegra að þú veist eitthvað gerir tónlist í tölvuleik trailer, auglýsingu, gefur út plötu og þú veist, það er allt miklu meira svona opið. Já. Svona milli svæða og mér veist það mjög jákvæða þróun og það líka svona hérna heima það er minna svona typecasting þú gerir bara þetta og þú gerir bara þetta en við flestir eru nú svona kunna nokkra hluti En er það ekki líka smá íslenskt að bara þurfa að bera sér eftir björginni, bara ef við tökum ljósmyndur sem dæmi, þú ert ekki þú veist Ef þú ætla bara sér það í brúðkaupum, þá eru bara x-mörg brúðkaup sem þú hefur úr að velja. Meðan í Bandaríkjunum, þá nú eiginlega bara svona ótakmarkað brúðkaup. Já, þetta er alveg hárrétt hjá þér og ég fann það þegar ég kom og flutti fyrst út að, þú veist, ég var trompetleikari, ég var útsetjari og ég spilaði á piano og þú veist, ég ætlaði svona að fara að vera þúsundtalarsmiður. Það var ekki alveg að gera sig á þeim tíma, þarna, á níunni eða tíunda áratögnum sem kallað er. Þá bara, þú veist, bara hvað ætlar að gera? Ertu útsetjari, ertu trompetleikari, ertu tónskáld, hvað ætlar að gera? Ég þurfti að ég svona bara, ok, ég með langar að semja tónlist. Og svona, þurfti einhvern veginn svona að velja það. Og það var ótrúlega minnist þetta eitt atvik og voru nýflutt út og ég var dóttur, fætta, 94. Og ég var 22 ára þar að hún fættist. Þannig að við erum bara úti, ég og kona mín Siri og við erum ung með barn á ameríska mælikvarða. Bara shockingly young fyrir sem Amerikanaði bara, þú veist, þið eru bara börn með börn sem bara var heila rétt. Þannig að hérna, og við vorum nýflutt til LA og bóðin í barnaamæli og ég fann að barnaamæli voru geggjuð. Því að þar voru, þú veist, allir pappanir svona 10 árum eldri en ég, margir í bransanum og þau eru út í barnaamæli þá varstu alveg svona, you let your guard down, eins og maður segir. Þú veist, það er svona varnarlaus og opin og allir svona slakir. Og þar hitti ég, þú veist, pródusser þarna og aðstofa leikstjóra þarna og svona byrjaði svona að kynnast fólki í bransanum. Nefnum svo var eitt kall, mér minnir þetta að vera eitthvað svona fjármálakall. Og hann bara, you're a musician, you're like, so what do you do? Og ég segi hann það, ég trumpet player, arranger, orchestrator, composer. Og like, wait a minute, like, which one is, do you do best? Og ég segi, ætla sér ekki semja. Já, ertu góður? Og ég bara, og spurði eitthvað annan að því svona hátt reykir heimskur sér og hæstbylur í tómri tunnu og eitthvað svona og hann sagði bara hvað menurðu? Hvernig, ef þú getur ekki sagt mér þessu góður og veist ekki eins og sjálfur, hvernig anskotar má ég að trúa því? Og ég var bara eins og leiði sig yfir kýldur í maga ég var svo svakalega móðgæður Í miðju barnaamæli? Já, í miðju barnaamæli Hugsa sér Og ég hérna Ég segi bara hvernig dyrjast þessi maður að tala svona. Svo förum við heim og ég er að tala með þetta á kona mín og svo fer hún að segja Já, ég meina, þú veist, ef að þú getur ekki sagt það, þú veist, hver getur það, þú veist? Og þá svona áttaði ég mig á því að sko, maður verður að hafa svona einhverja sölu kunnóttu á sjálfan sig, en það er svona, það er fín lína á milli, sko, confidence og arrogance. Það stundum blörrast þessi, ég bara sletti á mig hérna en engar á ekki sko. Já, þannig að sko
Og þetta eitthvað sem að maður lærir bara svona með tímanum að hérna að svona að læra að, að svona hvernig maður representar sjálfan sig þegar þú veist ég þekki fólk í tónlistabransanum og kvikmyndabransanum sem ótrúlega fært í faginu bara ótrúlega en getur ekki tekið fund en svo þekki ég fólk sem er svona ja, bara allt í lagi svona, þú veist en bara sjarmerar fólk upp úr skónum og hérna ég bara hef þá svona trú og, og innri tilfinninga ég ekki starna á milli, sko ég góður í fæinu, ég kanna vel, menntaði mig vel og ég búin að æfa mig mikið og, og svona ég veit hvað þarf að gera en ég veit líka, sko, að ég þarf að svona að svona, það verður að vera hægt að umgangast mig skilurðu mig Þannig að það nennir enginn að ráða eitthvað óbóðslega kláran tónsmið sem algjört peininni bætt allan daga. Það bara erfitt. Þannig að allavega hef ég slatt að gera, þannig að ég, það eitthvað að gera strétt en eflaust hef ég gengið fram af einhverjum. Það ekki líka smá svona dygð yfir því að þú nefndir einmitt þessa svona hérna, orðatiltæki hérna og málsætti þarna áðan en ekki bara svona einhvern veginn dygðin í því að láta verkin tala bara, herðu, hérna, frekar en að þú þurir alltaf að vera að tala hvað þú ert góður að fólk meir í barnaamælu og bara, herðu, vissur hann veigar hérna, hann var að semja tónlistran fyrir þetta það er miklu skemmtilega að nálgast fólk þannig og bara býtu, herðu, ég var að heyra þú verið þetta og þetta og þetta og þú hérna bara já jú það stemmir allt saman frekar heldur en að þú sért hérna með eitthvað fyrirlestur hvað þú ert flottur sko. Nei en á þessum tíma þá var ég ekki með neitt kredit. Ég var bara rétt skrifin skóla. Einmitt. Og ég svona þú veist ég var búin að gera eitthvað örstutta stuttmynd skilur sem að enginn vissi hvað var og ég veit ekki eins og hvað leikstjóri þeirra myndar er í dag skilur. En þú veist þannig að þú veist ef þetta er langklubb þá þarf alltaf að byggja upp kreditinn og svo getur alltaf byggt á því síðasta sem þú varst að gera. Og svo kemur alltaf eins og þegar ég byrjaði að vinna í trailer og það gerðist fyrir bara algjör slysni og, og bara og svo bara datt ég bara í bransa sem ég vissi ekki að væri til bara fyrir ykkur á tilviljun sko. Má ég þá spyrja áðurinn fyrir út í trailerabransan og, og bara það sem að þú tekur yfir hendur í dag. Hvernig, ég meina þú ert mikið í tónlist á, á sínum tíma og bara þínum yngri árum, ert mjög flinkur trompetleikari og ég hef heimildir fyrir því að ég sé búin að alast upp við þína tónlist og hlusta á þig án þess að vita af því no. Hva, í hvaða lögum ertu, ertu, með, ertu búin að spila einhver dægulög íslensk sko, og vinsæl ég spilaði helling sko á árum áður og, og var alveg sko og þú veist, þó ég spili lítið á trompet í dag þá, þá er það rosa stór hluti af mér og ég tek oft í hann og, og ég ætla að gera meira því en hérna svo bara fer rosa mikil tími í, í vinnu og rekstur og það er langi dagar og langa nætur oft sko og trompetin, þú ert nú íþróttamaður sjálfur þannig að þú veist að þú hættir að æfi eitthvað tíma að vera erfitt og missir þól og, og svona skerpu, snerpu og trompetin alveg þannig þessir vöðvar hér í kring þeir eru svo litlir að ef þú æfir þig ekki alltaf daga þá deyja þeir strax og verða, þú verður mjög þreyttur strax að þú ert ekki alltaf að sinna því ég spilaði Ég var í milljónum mæringar um tímabili og þú veist með þegar að Steppi Hilmas var og Páll Óskar aðeins með bókamil fónd, bara lítið og svo spilaði ég mjög mikið inn og bara hinar á þessar plötur, vann helling með Bjögga Halldórs á íslenslega plötanum í gamla daga og hann honum fannst rosa gaman þegar ég var út í LA, nýfluttur út og var að spila þar og senda fæla á milli, sko, svona í árdaga internetsins, þetta var rosa stuð. Trompet leikur beint frá bandaríkjum. Já, já, og ég elska Bjökkann, ég er svo gaman að vinna með hann spila með honum oft, minna núna því ég minna að spila, en hérna já, og svo biti, nú var ég að hugsa, sko, ég var í millunum, sko, og svo bara í spilaði ég nú hinar þessar plötur, ég gerði mjög skemmtilega plötu fyrir cirka 12 árum síðan með er svona langt síðan með Stefáni Karli heitnum og Gíslarúnari sem heit í Túrett og Moll. Já. Heyrðu hann? Já, og þar hérna sá ég mikið af hljóðfæraleik og stjórnupptöku og svona og það var dásamlegt að vinna með þeim og tveimur blessu sig minning þeirra beggja. Þvílíkir meistarar sem þeir voru.
Mér er svo áhört þetta sem ertu að segja með að hversu harður húsbóndi trompetið er. Já. Hann Ari Bragi trompetleikari var einmitt að segja frá því að hann sko gat út að hann er nú líka mikill íþróttamaður og þegar hann fór út í æfingaferði þá þurfti hann að taka trompetið með sér þó svo hann var að fara út til að hlaupa. Já. Bara út að því hann mátti ekki missa úr þessa æfingu í þessum vöðvum hérna í kringum munnin. Já. Og þegar maður kemur heim og ef maður er ekki búin að æfa þá er þetta allt bara eitthvað eins og skrítið og hérna óþægilegt að spila og þess háttar. Já, og það bara, ef þú æfir ekki í kannski mánuð, sem ótrúlega langur tími ekki að spila trompet, og svo ert kannski að mæta beint í gig sem 3 tímar, þá það bara brútal, sko, og jafnvel ómögulegt. Bara líkamlega? Já, og bara varirnar þreytast og mikið, sérstaklega þegar það lítið pláss til að anda og mikið að háum nótum, þá þetta bara svakalega erfitt, þess að verður maður alltaf, eins og þegar ég giftist konu minni, og við vorum bara í fyrsta fríið okkar, við vorum bara að para þeim tíma og svo allar hafa trompetin með, ég sagði já, en við erum bara að fara í romantíska ferð, ég sagði bara þetta bara hluti af þetta bara my mistress hérna þetta bara svona þetta bara mjög romantískt svo fann ég mér eitthvað skáp bara á æðum í klukktíma en getið ekki tekið svona af, getið ekki gert láta eitthvað skona hljóðdeyfi á eða ekki jú, það hægt en það bara eitthvað ekki það sama. Nei, það ekki sama stemming. Nei, ekki alveg. Ok, þannig að þú ert bara hljóðfærarleikari til að byrja með, þú ert að spila inn á tónlist en þú ert líka að semja. Já, ég svona, þetta, ég fór að hafa rosa mikið áhuga á útsetningum. Þú veist, ég var í fjölbrautaskólanum, fjölbrautaskóla suðunni sem ég kjapla ekki, er þaðan og svona, ég fór, þú veist, fór að hafa áhuga á jazzi og það var svona voru ekkert margir jazz trompetleikar á þeim tíma eins og er núna flóran var miklu minni þannig að ég svona labbaði inn í fullt af djópum og svo fór ég að gera þess að þú veist, já, við ætlum að fá trompet, básunu og saxofón og þú veist, getur þú gert útsetninguna og ég fór að útsetja það og Hvað er að útsetja nákvæmlega? Það er raun og veru bara að skrifa nákvæmlega út fyrir hvert hljóðfæri hvað þeir eru að gera. Okay. Eins og til dæmis, ef það eru margir blásarar að spila einhverja línur saman þá þarf að skrifa það út svo þau getið allir að vera að gera alveg hár rétt á sama tíma svo þetta sé bara ekki ykkur steyp og allir að gera bara improvisera eitthvað út í bláin á sínum tíma sko. Þannig bara handrit í rauninni fyrir hvern og einn. Handrit mjög góð leið til að lýsa þið. Það bara, já, þetta bara script í raun og veru. Okay. Þannig að hérna, og þetta, mér fannst þetta rosa skemmtilegt. Það var líka það, sko, minnst gaman að spila en ég fann það mjög fljótlega. Ég vildi ekki túra mikið, þú veist, ég var í Milónum og nokkrum ballhjóðsettur, svo túraði ég reyndar Asíu með Messoforte þegar ég var 21 árs, það var geggjað sko. 21 árs? Já, þeir voru allir svona kringu 30 og ég var... Og voru alveg stórir þannig að... Ég menna, fyrsta giggi var í Jakarta í Indonesia og voru 7000 manns og ég bara flippað út og svo kom allir með bootlegsbólur eftir, hérna... gekið, bara autograf og ég sagði við Eyþór ég ekki einu sinni í bandinu og sagði blessa skrifa það bara maður og hérna, það var náttúrulega bara klikka tæki fyrir mig, þá var ég að spila á trompet og svona backup keyboards fyrir Eyþór en þarna var ég komin inn í Berklee College of Music í Boston og var að fara út að læra og ég vildi svona fara að læra útsetningar og tónsmíðar meira. Ok, þannig að jafnvel þú varst að spila á stórum giggum og fara til Asíu og allt svona hljóma spennandi, þá var þetta kannski ekki beint lífið sem að varst að leitast eftir. Ekki lífið sem er langar í, eins og einhver söng. Jú, en sko, þetta bara rétt eftir að Messoforte ferðina, bara á þeim tíma sem svo ferðir, þá var pabbi minn rosalega alvarlega veikur að krabba minni. Og ég fekk fax meðan ég var í Indonesia á hótelið, það sem basically bara kom fram að hann væri ekki að fara að lifa af. Og svo kem ég heim, pappi mjög veikur og ég var búin ákveða að fara út til Boston, að læra á kona mín var komin út og ég fer að byrja og svo deyr pappi, hann var rúmlega 60 og það breytti svona svolítið sín minn á lífið. Pappi var hérna, þú veist, frábær maður, hann var fjölskyldumaður og svona á þeim tíma sem hann var í lífi mínu þá fekk ég rosa mikinn tíma með pappa og hérna og þetta breytti mér bara held ég sko ég segi okkur, ég ætla ekki að vera pappin sem í burtu alltaf, mér bara langar það ekki þannig að hérna ég held ég hefði kannski valið svipaða leið hvort sem var en svona
mér finnst gaman að þú veist, borða kvöldmat heima og vakna krökkunum og svo núna eru orðin sko 17 og 26 þannig að þú veist, ég sé getið neinu sko, að ég, þú veist, fekk en þetta mín ferð og ég vil ekki endilega það sama og þú, eða það sama og hver sem og það eitt af því sem ég búin að læra svona með aldrinum, eða sko allt hefur sinn tíma og mín leið ekki endilega sama og þín en mín ekki rétt en þín og hérna og ég svona, þegar ég lítið baka það svona frekar sáttur við ákvarðanarnar sem ég hef tekið með þetta en ég hef líka lært sérstaklega svona eftir því sem ég verð eldri að það holt að skipta skoðun og það holt að horfa í speilin og sagt vá, ég hélt þetta í 15 ár og þetta bara þetta eiginlega ekki rétt og það getur verið alveg ég ekki að tala með eitthvað ákveða atriði eins og þess að ég vildi fara til Ameríku og ég, þú veist, vann þar og stofnum heimili og fyrirtæki, tvö fyrirtæki, eins og þrjú fyrirtæki í heildina og fengum græna kortið og allt og svo allt í henni bara vau, hvað erum búin að vera lengi, en ef ekki bara fara heim og svo förum við heim og ég hérna, kópa á ég núna allir maður endi ekki kefla, ekki skýrur Það sem þú byrjar Já, eð, þú veist, ég segi svona en svona, þú veist ég hugsaði eitthvað tíman fyrir nokkra maður, vau, ég eitthi svo miklu tími að, þú veist, mér langaði svo að gera þetta og svo langa með það ekkert núna en svo ég segi, það bara gott mál, mann á ekkert að langa að gera sama hlutin allt lífið, ég held að það sé bara eitthvað skrítið finnst mér ég segi eftir þetta mín ferð og mín leið og ég bara svo heppin að kynntist konum en ungu, sko, við byrjuðum saman 19 ára og hún bara, þú veist stærsti supporter sem að einhver maður getur fengið, skilur við. Þannig að, hérna, sömur hugsturlega að ég skil ekki hvernig þau nenni að gera þetta, ég fatt ekki hvað gera þau svona. Mér gæti ekki verið meira sama. Mér bara alveg sama. Hvar finnst þú vera að fara á móti strömmnum gagvart þessum röddum? Flytja út? Flytja út í jazznám með batn og bóttlega þessar námskuldir, það alltaf bara ekki glóra í því, en ég bara einhvern veginn vissi að það myndi virka ég get ekki útskýrt að öðruvísi þó að, og fjölskylda mín þó að það hafi vita, það hafi eiga minn að taka mikinn séns núna, fekk ég alltaf stuðningin, alltaf en hérna, en ég líka svona, þú veist ég reyna að vera svona doer, þú veist, ég bara, þú veist ég samvösku samur og ég sinni þess að hverjum degi og svona, ég ekki dýkur gutli og hef aldrei verið í ykkur gulli bara svona taka þetta á conviction bara og stundum það maður að feika það sem að dagana, ég held að allir upplifa það bara, ég ekki stuði í dag maður en ég ætla samt að mæta og svo byrja maður og það gerist alltaf eitthvað þannig að hérna en þannig að þú ferð út alveg með mikinn eldmóð bara eins og þetta, þú nennir einhver gulli þarna, þú ert alveg bara harða ákveðin í því að tekla þetta nám. Bara, já, bara og sinti náminu, bara og fekk alveg frábæran fellowship í University of Miami, þar sem ég tók masterinn og transferaði frá Berkeley til Miami og Master í hverju? Í útsetningum og tónsmíðum. Já, ok. Og hérna, en ég hef alltaf svona, í svona praktískur kaur að eðlisfari þú veist að ég kaupi bíl það má alveg vera smá flottur en helst að vera praktískur, ekki það alltaf dýr þú veist, með krók, get sett hjólagrindina það er ekki að vera alltaf stór ég svona svolítið þannig og, smá verkfæri já, en svona ég tók líka svolítið praktíska ákvörðun í náminu, sko ég vildi læra með ákvörðun prófessor í Miami og ég vildi svona, ég vildi læra útsetja fyrir Big Band, ég vildi kunna skrifa fyrir symfóníuljónsveit og þú veist, svona jazz útsetningar og þetta er allt mjög praktíst í því sem ég vinn við í dag og svona þú veist, þegar ég var að læra tónlistina þá ég var svona bara svolítið að fylla í verkfærabeltið skilur mig, og svo kom það á daginn þegar ég fekk fyrsta tækifærið í trailerunum fyrir Slysni, það var svona skólabóka dæmi svona, ég var tilbúin bara þú veist, mér var hent út í djúpulaugina en ég svona náða að exekjúta það. Ég var bara, þú veist, ég var með nóg í farteskinu til þess að geta klára djöpið. Og það var svona svolítið skemmtileg upplifun að, þú veist,
Ná, þú ert búin að vera undirbúið, veist ekki alveg nákvæmlega hvað tækifæri kemur, svo bara kemur að það bara, hey, ég ready. Einmitt. Og ég held að margir sem að, þú veist, upplifu þessa tilfinningu og svo náttúrulega getur maður lent í því að fá eitthvað ótrúlega tækifærim í hendurnar en bara, ég ekki tilbúin maður, ég er ekki ready, sko. Þannig en það ekki oft líka smá thrill í því að fær maður ekki smá svona adrenalín í að samþykja svoleiðis verkefni og bara herði, nú þarf ég að döga eða drepast. Jó, og ég einmitt, sko, ég ekki mikill lestrarmaður, en ég að lesa hérna, bók núna sem að nær ótrúlega vel til mín, sem heitir... Biblían. Ekki búið með hana, hef samt lesið hlut af henni, en hérna, hún heitir því ófara nafni The Subtle Art of Not Giving a Fuck eftir Mark Manson. Og við vorum að skipta hillu heima um daginn og ég vorum að taka bækurnar úr og bara grípa þessa bók. Bara, og ég sagði, Sirip, hvað eigum þessa bók? Hún sagði, já, ég kipta hana fyrir nokkrum árum og ég bara eitthvað daginn, hún bara glemdist og ég byrja að lesa hana. Og þá kemur einmitt inn á, þú veist hvernig er stundum ná hlutinni tíðin á réttin tíma og svo koma hlutinni tíðin og þú veist ekki tilbúin að taka við þeim. Þá talar einmitt sem sagt, þú veist þessa, en tala svo hamingi sem allir að leita, engin hamingi sem allan tíman. En svona þessi litlu sigra, sko, þessi, þú veist, þú leysir ákveðna hnúta eða verkefni og svona kemst í gegnum, daginn kemst í gegnum lífið og lokar litlu verkefnum og stórum verkefnum. En þegar maður svona nær að tækla hlutina og leysa þessa hluti, eins og sem koma inn á borðtíðin, þá kemur þessi velliðina tilfinning, þú veist, ég gat þetta, mér tókst þetta. Og svona einhvern veginn, ég svolítið svona mikið að tengja við það núna, sko, þú veist, þegar ég overwhelmed og það 10 verkefni í gangi og eins og ég sagði aðeins frá einnig við kaffibla fyrir mér verkefni núna að það sem að ákveðna celebrities er að gera okkur lífið leitt og en svona, ég veit að þetta klárast, ég veit hvað ég þarf að gera, ég veit hvað ég þarf að gera og svona, ég bara leiði þessu að gerast og reyna að vera nógu vel að mér í mínu fæi til þess að leysa það og svo það sem ég get ekki þá ég með fullt af samstarfsfólki og svona eins og við segjum í Ameríku allies sem að hjálpa og þú veist ég einu svona lítið að svona fatta hvar ég sterkur og hvar ég ekki sterkur en það rosalega mikið thrill held ég og þú þekkir það ábyggulega sjálfur já eins og þú segir þegar maður klárar eitthvað svona eða svona vá ég gat þetta maður. það er rosa tilfinning sko einmitt eins og að stjórna symfóníuhljómsveit, sko, það alveg bara, og allir hlýða þér og svo byrjar við og þau spila eitthvað sem að var í hausnum að mér bara fyrir 4 dögum, sko, og enginn heyrði þetta nema ég og svo núna allt í henni bara er þetta á lífi, sko. Og það hljóma bara ágætlega. Já, nákvæmlega. og það er rosa thrill og það er rosa kick, sko, og hérna, stundum fílar fólk það ekki og þá segir það eitthvað, hann getur ekki neitt og eitthvað og það eitthvað sem held ég allir sem í einhvers konar listgreinu þurfa að þola og eða bara þú þá getur eitthvað að þetta var ekkert skemmtilegt podcast eða eitthvað skilur þú veist en það bara þá sá hinn sami sennilega bara eitthvað á eitthvað erfitt þann daginn það kemur þér ekkert við, það kemur mér ekkert við Einmitt, og það nú líka oftast þannig að hérna, maður kannski fyrir, já, ég náttúrulega get ekki talað fyrir fleiri en sjálfum, maður svona fyrir til að gaggrina sjálfan sig heldur en einhver annar ef einhver annar nefnir að eitthvað hafi verið slæmt á og maður svona löngu búin að spotta fyrir og búin að slá sig rækilega fyrir það Ég að tengja svo óþægilega mikið við þetta en það sem að maður læri líka aðeins sem að vera eldri það eru miklu færra pæl í þér heldur nú og heldur það eru langflestir bara pæl í sér eða kannski makanum sínum eða börnunum sínum þeir eru ekkert að pæla í mér og þeim hafa bara engar áhyggjur af hvernig ég hefða þetta þannig að þú veist en ég leit ekkit svona á þetta fyrir 20 árum sko eins og þegar ég misti jobb fyrir þegar ég var að byrja í bransanum ég gat liggu grátið í kottan og verið miðið mín dögum saman það ég bara ég var ekki rétti maðurinn fyrir þetta verkefni á þessum tíma það bara allt í lei þannig að það enginn að segja þú ert lélugur vegar, þú bara ómögulegur það bara hey, þú veist og við vorum að leita að gaur sem var aðeins meir í þess áttina þú veist, eins og við mistum stort jobb í síðustu viku sem vorum að demóa fyrir sem hefði verið geggjað sko og bara move on to the next og svona daginn eftir fengu annað og þú veist, þetta er en svona þegar kemur að vinnunni þá læri maður með tímanum að sko taka hlutunum ekki persónlega og það er held ég mjög gott að svona læra það
Þetta er ekkert grín sem voru að segja með að taka ekki hlutunum persónulega. Ég meina hversu oft hefur maður heyrt þetta bara heyrðu ekki taka þessu persónulega en eitthvað og það sem fylgir síðan eitthvað sem maður tekur rosalega persónulega. Og það getur verið rosa erfitt út af því að þitt virðið einhvern veginn svona stendur og fellur með verkefninu og eins og þú segir þarna að þú missir eitthvað verkefni þá náttúrulega þetta bara fyrsta sem þú hugsar þó svo enginn sé að segja er bara heyrðu okay, er ég ekki nógu góður Já. Eða hvað gerði ég vitlaust og hérna er þetta nú allt bara eru þið búin að koma að staði að ég er ekki góður og hinir halda ég sé eða hvernig sem það er með, já, nú er allir búin að sjá í gegnum það að ég er með imposter syndrom, ég kanni þetta ekki ég er bara að þykjast já. Já, þetta er alveg rétt sem þið segir og auðvitað sko, er það alltaf leiðilegt en það verður svona minna leiðilegt í mínu tilfelli og hérna prófessorinn minn Gary Lindsay í Miami maður sem bara það stóra áhrif á mig, hann ekki heimsfrægur hann ekki þekktur, en hans passion í lífinu var að kenna advanced nemendum í tónlist, hann sagði bara þegar hann var 12 ára, hann sagði ég vil kenna þeim sem eru góðir og gera það á ennþá betri, það var hans passion og hann er nýlega hættur að kenna og ég alltaf verið miklu sambandi við hann, ég farið til Miami og haldi fyrirlestrar fyrir hans nemendur og annað og hann er bara frábær, hann sagði við mér hlut sem að bara sat svo í mér og situr enn bara, the gig is temporary the relationship is forever gigið tímabundið sambandið eilíft mjög satt og Brian, við skiptum félagi en hann sama sinnis, við erum mjög ólíka típur, við erum mjög ólíkir hvernig við vinnum en við erum með svona sama sömu lífsgildi bæði hvað var það lífið og vinnuna að brenna brýr í viðskiptum er svo mikill óþarfi og það er svo skaðleg leið til þess að vinna og yfirleitt þarf það bara ekki, ég hef alveg lent í því að sko jobb klúðurist eða þú veist að virka ekki en þú veist, ég passa alltaf upp á sko, herðu, ekkert mál hérna bara, ekki bara fáka kaffi næstu viku og svona bara, þú veist, stundum hringir ekki ykkur í því að þegar þeir eru hrættir ég raka að, þú veist, ég vildi ekki nota hann síðast, mér líður illa ég veit ekki hvað að segja við hann og svona ég reyni alltaf eftir fremsta megna að halda svona rásunum opnum, skilur hvað ég við Þetta finnst mér alveg ótrúlega mikilvægt í viðskiptum, ekki síst í litlu samfélagi eins og Íslandir. Að svona, eins og Brian Tracy í rithöfundur sagði, while you're holding a grudge, they're out dancing. Þegar þú ert í fílu, þá eru þeir bara skemmta sér. Og svona verið í fílu og eitthvað svona, og bara er, þú ert bara eitra sjálf að þeir, sko. Ég fer alveg í fílu, en hún er tímindur, sko. Já. Ég nenni ekki að vera í fílu. Og hérna en svona ég veit ekki, ég held maður þú veist, stundum tekum að hlutin bara óþálega alvarlega, er oft ekki alveg eins alvarlegir og maður heldur sko. Einmitt, og ekki eins og þú segir bara ekki eins persónulegir, þetta var bara þú veist, svona hitti á, svona var budgetið eða hvað nú er, ég veit ekki, við erum kannski svolítið inn á hérna svona listasviðinu verktaka feelingnum hérna en þetta á bara við um allt sko. Þetta á við um allt, en þetta er mikilvægt fyrir þá sem er á listasviðinu að sko, þegar að þú veist, hljóðfæraleikar kemur í session og spilar hann, það kemur allt þú veist, hann er allur þarna allir reynslan hans passionið, það kemur allt út og ef ykkur segja, þetta er ekki alveg að virka það er bara dálítið painful sko. Þannig að hérna, og ef að ég er að semja eitthvað fyrir eitthvað verkefni og ég bara svona hugsa bara wow, hvað þetta bara, ég er bara on fire hérna, sko. Þetta er bara með því besta sem gert, svo sendi ég það svo bara, ney þetta er ekki alveg, og það er alveg bara það er rosa erfitt En svo, þú veist, þegar ég fór að leggja saman, eða, þú veist, bara svo það komið fram, þá hef ég ekkit oft fyrir reikin eða ekkit oft svona klúðraðast, en það kemur alveg fyrir. Og hérna, en svo þegar maður fer svona, þú veist, að segja, af hverju tapaði ég þessu djöpa, af hverju fekk annar, þeir vildu country lag, þú veist, ég var ekkit með country, skilur við, þú veist, eða ég er bara að taka dæmi. Mm-hmm. Þannig að það er ég vilt alltaf eins og sem ykkur önnur ástæða fyrir því, sko. Við erum að tala um hennan trailer bransa, hvernig kemstu inn í hann, var það bara að taka nógu mörg, mæti nógu mörg barnamæli eða ég þarf að skrifa bók um barnamæli já, ég myndi lesa já, það var þannig að sko, ég klára námið eftir 98 klára ég mastersnám og svo 90
og það sumarið flytjum við fjölskyldan til LA sem sagt, ég og Siri konu mín og Ragnhildur dóttur okkar sem þá var að verða 5 ára og ég fer í sérnámi kvikmyndatónsmiðum við University of Southern California USC í 1 ár og svo eftir það byrjaði ég að reyna að vinna fyrir mér fór að aðstoða hérna við teiknimyndatónlist hjá gaurum sem gerðu tónlistu þætti sem héti Powerpuff Girls Já Já, ég var svona assistant Kertu þar Kertu ekki? Passar Mitt. Ég var svona aðstoða maður þar og en ég var ekki alveg að fíla að vera svona assistant ég hendaði mér ekki Þannig ég fer svona bara að reyna fyrir mig sjálfur semja tónlistu auglýsingar og bara gera það sem ég gat þarna var maður að brenna diska og hringja og þú veist vera með svona messenger services og action messenger og komiður og sóttu diska keyrðu út allan bæ svo keyrðu maður og fundi út allt og hérna þú veist brennir engin diska í dag tók Nei. Lán hjá tengdapappa eftir námið til að kaupa diska brennara og bróðir minn lánaði mig fyrir almennilegri tölvu þetta var bara sem að 12 sem að myndi ekki einu sinni geta þú veist myndi ekki virki í dag sko en já. Það bara eins og það nema 2001, já það hún bara akkurat að vera 20 ár síðan já, þá hringir mjög góðu vinur minn í mig, Einar Þorsteinsson sem film editor í LA og þessast klippari og hann hringir í mig og segir vegar hérna, nýr pródusör hérna hjá okkur við erum að gera trailer fyrir bíómynd getur þú, veist þú hvað það getur þú gert það og ég örglega ég bara, hvað hann það er kottu bara, getur ekki bara komið og ég kem og keiri til þess kort er ráða sem ég bjó og ég heitti pródusörinn og hann segir, herðu, við erum að gera hérna mynd inner city LA sem heitir Baby Boy John Singleton mynd Tyrese Gibson leikur að hlutverkið það var ekkit stór mynd það var hérna frá Sony, Columbia Pictures og ég segi já ég get pottet hjálpa eitthvað með þér og hérna þarna setti ég bara leikrit í gang bara, þú veist, ég ætla að negla þetta sko og hugsaði mig sjálfum ég fæ örgulega viku eða eitthvað og hann segir, er þetta frábært maður hérna þekkjur eru leikrit í stomp ég segi já ég veit ekki hvað þú þekkir að það eru svona ruslatunnur og dansar með alls konar svona þú veist svona beat, svona industrial beats með alls konar svona hljóðum já. Og ég segi já ég hérna og ég veit ekki hvað kom í, ég segi bara ég séraði mig í svona industrial beats og hann alveg bara frábært maður, við erum bara með rétta mannin hérna sko og hérna við þurfum að fá þetta í fyrramálum kljóðan 9 og ég bara ok Og það ekkert grín, þegar þau þurfum bara að fá þetta deginum eftir. Og ég bara, ok. Og hann sagði bara, frábært, bara hlagt til að heyra það. Og þetta var 30 sekundna svona TV-spot, TV-trailer fyrir sjónvarpið. Og ég keri heim bara, ég bara, þú veist, ok, hér hefst og endar ferill minn í þessu. Og Siri, kona mín, er að jákvað og hún er að hugsa í lausnum, sko, herri, við bara gerum eitthvað bara, og hún kom með ég stilti upp mikrofón og hún tók upp eitthvað potta og svo byrjaði ég að klippa og ráða þessu saman og búa til eitthvað bít og ég hringdi í nokkra skólafélaga sem bara getur áttúrulega, en það ég á einna CD-ROM með svona glerhljóðum og keyrði með það til mín og þú veist, þetta var allt miklu hægara heldur en í dag Já. En samt byrjaði að taka upp í 12, við vorum ekki með segulband sko Svo fann ég einhver borðtenniskúlu hljóð og rítvél og ég bara, ok, ég bara, þú veist, og gerði bara svona beat og vakti bara alla nóttina og þú veist, þetta eins og bara svona, þú veist, throw it against the wall, see what sticks. Og svo keiri ég með þetta hann að morgun eftir, búin að brenna þetta á disk og afhendi þeim og þeir bara, þetta geggjað með þér, geturðu gert annan? Og svo bara, já, Og svo hérna gerði ég annan tv-spot bara 2 dögum setna og svo hringir ég með annar producer sem einn af mínum bara góðu kollegum í bransanum með það, Richard Redfield. Svo herði ég frétt aðeir hérna að við erum að gera trailer en við okkur vantar svona jazzy big band stuff fyrir hérna mynd sem heitir Ocean's Eleven. Við erum að gera trailer fyrir hana. Og ég hefði sagði bara, jazzy big band maður, þú ert með rétta mannin hérna. En það var alveg, það var ekki lígi í þetta skipi. Nei, þú varst algjör þessari. Þar var ég maðurinn. Já, já, já. En þetta var svona fake it till you make it. En samt, sko, ég er alveg ólýsanlega samvinskusamverkur. Og ég líg ekki, en ég get tekið hvítalegi og feika það, sko, að ég veit ég get leist það. Mm.
ef ég geta ekki sjálfur þá veit ég hvernig ég á að ringa í þá veit ég hvernig ég á að gera það sko. Þú er bara með nógu stórt verkfæra belti Nákvæmlega og það er svolítið þannig og svo bara vatnið upp úr sér svo bara hef ég einhvern veginn svona verið meira minn í þessum bransa síðan og hann breytist mikið og í dag eru við rosa mikið í að taka sem sagt búa til nýjar alveg nýja master eða nýjar upptökur á frægum lögum eins og núna erum við í fyrirtækinu erum að gera fullt af lögum frá sko the 80s þú veist við erum að gera Don't You Forget About Me og hérna Love Song með Cure og fleiri og setið í algjörlega nýjan búning og svo núna erum við í verkefni fyrir stóran videogame framleiðanda sem að hérna það sem við þurfum að taka þrjú fræg lög og eitt af þeim er tildurlega þekkt nýlegt rapplag og það er alveg ótrúlegt hvað getur verið mikið vesen frá hjá þessu þekkta fólki að svona, nei, ég fíldi ekki ég byssa í þessu, nei og eitthvað svona skilur fyrir hvað er þetta? Já, ok já, ég fíla það og svo tegum þetta, heyrðu hann vill ekki gefa leyfi og þú veist og við erum bara ok, hvað vantar ykkur en Hollywood, bæði kvikmyndabransin og tónlistabransin hann fungerar út af venjulegu fólki celebrities keira ekki bransan áfram það get ég alveg sagt þér það bara sagt, vinnandi fólkið sko, bakvið hverja svona stórstjörn eða eitthvað, það eru bara veist, það eru tugir manna sem láta þetta allt fungera þannig að sko Hollywood og þessi aftrengar hann hérna fungerar út af alls konar svona fólki eins og bara mér Við erum bara mikilvæg hlekkur í þessu þannig að þetta gangi allt upp sko. Og oft gerum við eitthvað stóru verkefni og eins og til dæmis bara Joker trailerinn sko, það var frábært fyrir okkur en það, flestir vissu það ekkit það bara geggjað, en við vorum bara svona hluta af teiminu, alveg svo kannski sá sem að þú veist, ef með búningahönnun í einhverjum sjónvarstætti eða bíómynd, þeir gera góða vinnu og fyrir vikið heildar upplifunin æðisleg en þú veist, það fara ekkert margir í bíó og segja, herðu búningatinn maður það var svakalega vel unnið maður. Einmitt, en það svona gríðarlega mikilvægt púsl. Allt af þessu production design og þú veist, klippingin hljóðið, litagreining Já, litgreining. Einmitt. Þú veist, allir þessi hlutir hérna en það alltaf bara okkar hlutverk sko. Þetta bara, þetta spilar allt saman. Við erum öll bara svona hlekkir í þessu saman og mér finnst það bara æðislegt sko. Þetta er eins og þú segir með litgreininguna eða bara tónlistina. Það er líka svolítið skemmtilegt að maður segir sko fólk sem, það er ástæða fyrir því að þetta er gert. Og ég meina þetta já. Er orðið svo straumlínulega ferli að það er ekkert gert af ástæðalausu þarna. Og maður er kannski að horfa á eitthvað svona ja okay það er eitthvað litgreining þarna þú veist ég hef engan áhuga á því mér alveg saman það en það er verið að spila með þig. Og þú veist og þegar það eru svona bláir skuggar þá svona aðeins kaldari stemming þannig að líður aðeins svona verga hvort því sem í gangi og síðan hlýtt og bjart og fallegt það bara verið að spila með þig fram og til baka í formi lista eða hérna lita eða nótna eða hvað það nú er. Þú hittir algjörlega naglann á höfuðið með þetta. Þannig að hérna fólk segir ég hef ekki gána listum, þú veist. Mér alveg sem arkitektur. Nei, þér ekki sama. Þetta eikur alltaf þína almenna vellíðan í lífinu. Þú veist, hvernig þú bara velur að hafa heima hjá þér og þú veist, ég ætla hann kannski ekki að koma inn á þetta en eins og bara þegar fólk, ég hef alveg sjúklega erfitt með piracy, með ólegalegt niðurhal og svona. Ég er algjörlega sko fyrirlítið þetta vegna þess að það eru svo margir haldnir þeirri ranghugsun að allir sem eigi þetta sem sagt höfundar þetta gert efni sé einhverjum milljónamæningar. Það bara svo fjarriði. Það örlítil prósenta af fólki sem einhverjum milljónamæningar í þessu. Flestir eiga bara mjög mikilvægt lifibrauð tengt þessu nokkur sent hér, nokkur dollarar þarna og svo framvegis. Þetta spilar alveg gríðarlega mikinn þátt í lífi margra. Vissulega ójafnvægi í þessu hvað Spotify tekur mikið og artistinn fær minna. En þetta ólöglega niðurhal og bara taka allar nýjustu myndinir og hala þessu niður eitt fyrir og þrýr bara alveg blöðuna laust sko. Þetta situr ekki, þetta er ekki í lagi í minnibók sko. En ég ætla ekki að fara út í þessu predikunum. Mér er samt allt í lagi að ef ykkur hérna úti gerir það ég skil það alveg, sérstaklega fólk sem hefur ekki kannski mikið af peningum til að eyða í svona en þú veist, þetta varðar ótrúlega mikið af ósýnlegum fólki sem ekki að fá tekjur út á svona hlutum og
þetta bara þetta skiptir máli. Þetta skiptir mjög miklu máli. Það aðgengi að mikilli afþreyingu á sanngjörnu verði víða. Á ekki að þurfa að taka þetta ólöglega sko. Einmitt núna aðgengi að afþreyingunni miklu meira. Já, þetta hefur lagast mjög mikið. Spotify, Netflix og allar þessar veitur. Það er bara glæn í nálgun á þetta. Margir eins og úlingar og svona þeir gera þetta, þeir bara vit ekki betur. Nei, algjörlega. Skil það alveg. En svona ef að þú ert, þú veist, með þokkalega tekjur og bara ferð og þú veist, átt pening í bankanum og bara stelur þessu miskunnulaust, það bara engin ástæð til þess. Nei. Og hérna, en hérna, rant over. Nei, gott að heyra þetta frá þér, sko. Það líka einmitt, þetta því að kert, sko. Ég, þetta bara varðar svo marga. Þú veist, horfið á hvaða bíómynd eða sjónvarpsþáttum er. Lesið þið allt í lokin. Og þannig ekki einu svona minnsta fólki sem kemur að markaðsherferðinni, hver bjótir plaggötin fyrir það sem fór á veggina eða í bíóin. Þú veist, það er ótalendi fólk, eru þúsundir manna á hverju bíómynd sem koma nála þessu. Þannig að þetta bara, við njótum öll góðs af og við njótum þessu öll að hafa afþreyingu og þannig að hérna, það bara okkur holta svona, vera aðeins meðvituð. Nákvæmlega. Mér finnst hljóma svolítið eins og að allan eitt punktur til að taka út úr því hvernig þú byrjar að ná í þessu stóru verkefni, það er bara augljóslega það að vera það núti. Bara það að þú heyrir í þessum vinirum eða hann heyrir í þér og síðan segir eitthvað, heyrðu, wow, þetta var geggjahöður, hérna, ertu laus í þetta? Veist, ég meina, þetta hefði ekki verið að gerast á svona stórum skala á Íslandi. Nei, það er alveg hárrétt hjá þér og á þessum tíma, sem sagt, þá ef þú vildir vera í kvikmyndatónist eða kvikmyndatengdu sko, á stærsta levelnum, þá var ekkit annað í stöðun en að búa í LA. Það var í raun og veru bara það eða bara sleppa þessu. Hlutnir eru breyttir í dag. Ég meina, ég veit ekki til þess að svo Jóhann Jóhannsson heitinn, hann bjó aldrei í LA, en hann bara gerði sína tónlist og svo bara pekkaði fólku upp á því og hann var frábær og náttúrulega alveg synd að hann skildi falla frá svona ungur. Og það er sama með Hildi Guðna og mörg tónskáld og jafnvel klippara og leikara og víða. Það er alltaf verið miklu meira glóbal núna. Mm. Eins og en ég nýti mér dagstaglega mínar tengingar í LA, ég verið með skrifstofar og ég með starfsfólk. Og hérna, ég var mjög stressaður að koma henni heim, ég bara, þú veist, þetta bara, þú veist, er þetta bara því end of it, sko. En við gerðum tilraun, komum henni heim fyrir nokkrum árum og hún bara virkaði. Og mörgum finnst þetta bara, gerður þetta á Íslandi, maður gerði bara geðveitt, sko, þú veist. Og svona, allavega í mínu tilfelli þá var svona fólk bara, þú veist, hei, Veigar, getur þú gert þetta? Já, bara frábært. Ég þarf ekki að mæta. Jú, einstakar sinnum að fara og sjá klipp, en ég þarf fyrst að gera vinnuna og skil henni af mér. Já. Og það er alveg rosa lúksus að þetta er alltaf að gegja það, þú veist, vera með vinnu þarna og fara þarna nokkuð svona ári vegna vinnu og búa svo bara hérna í Kópavoginum og vera með stúdíó hér og það er aðeinslegt, sko. Nálægt fjölskyldinni og börnin elska að vera hérna og fyrst að bara gegja það, sko. Einmitt. En þannig að þau, bara það að fara þarna út og geta þá núna verið í þessu, að hafa búið til þessi sambönd sem að síðan hérna, fara með þér yfir Atlantshafið, þegar hún getur haldið þeim í gegnum netið. Þetta er bara krúsjál, eða ekki? Jó, ég veit ekki hvernig COVID hefði verið sko ára 1990 Nei. Fyrir netið sko. Nei, einmitt. Það ekki. Þetta COVID var bara alveg, fór mjög illa með Bandaríkin sko og mér eru Bandaríkin mjög kær, ég var hann í 20 ár og hvernig flyttur heim? Sagt, við byrjuðum að koma heim 2014 en sko ég var voða mikið á milli og var formulega fluttur heim 2018 og svona og hef alltaf verið svona mikið á milli en núna erum við alveg hér og ég var alveg með stúdíó hér og svona, við fluttum heim áður en að Donald Trump tók völdin, það breyttist margt við það og hérna svona þorrin að því fólki sem ég hef umgengst og þekki þar studdi hann ekki og ekki hans þessa mjög svo skrýtnu aðferðir sko og hérna en sem betur fer hérna er hann ekki lengur hana og svona það horfi til betri vegar hjá Bandaríkjunum, þeir sína það núna eins og núna er verið að bólusetja og það er bara allt á fullu sko, þeir bólusetja miklu hraðar en Evrópa og þeir eru með miklu hraðari viðsnúning en þetta fór náttúrulega alveg skelfulega, þú veist, yfir 500,000 látin.
Já. Það er svo að væri sko 500 og eitthvað manns látnir hérna í Íslandi, þetta bara Einmitt. Klikkaða tölur sko. Einmitt, þetta fór alveg uppendur. Já, en núna er viðsnúningurinn hraður en þeir en eins og já, bara við, það breyttist og margt á þessum tíma sem við varum að það kom eitthvað svona hnignun innan frá í Bandaríkjunum það eitthvað svona, þeir eru rosa duglega, þeir eru með frábæra skóla, frábæra vísindamenn, frábæra listamenn þú veist, horfðu á aðfrængariðinaðinn og bara alla, þú veist, þess að frægu háskóla það það besta af öllu en það eitthvað svona twisted dark side við þetta, þú veist þeir, það og hérna, þetta eitthvað neginn skrúaðist allt upp úr öllu valdi og kristallaðist svo þegar Trump var kosin og svona dró upp svona óhreinindi sem að enginn sá áður En svona, þeir eru svolítið að svona meiri meðvitaði núna, þeir eru svona svolítið að snúa að þess að það hefði ekki að fara mjög illa að mínu mati ef hann hefði verið kosin aftur, sko. Þetta var bara að koma í algjöra vitlisu, sko. Já. En hérna, ég ekki stjórnmálafræðingur, þannig að, en svona... Upplifir þetta samt á einn skinni þann úti? Já, ég náttúrulega bjó lengst af í Kaliforníu sem mikið demokrata fylki og svona multicultural society, það sem að, þú veist, fólk frá öllum heimshornum og þú veist, af öllum litarhætti og þú veist kynneið og allt, þetta allt bara opið og allir voru að lípa sko, en Bandaríkin svo stór og fjölmenn, það eins og þú veist alltaf fara líka Kaliforníu við Alabama eins og alltaf fara, þú veist tala Tyrkland og Holland sem eins, kannski aðeins íkt en sko Bandaríkin mjög ólík innbyrðis, mm-hmm. þú veist það ekkit sami kultúr, þú veist í suðausturlita Bandaríkina eða til þetta norðvestur og hérna, þetta er stórt land og fjölmennt og miklar mjög ólíkir menningarheimar sko. En það mikill svona kreðsan þarna í Los Angeles í tengslu við það sem þú ert að gera þú Já, ert... en hún er dreifst mikið sko, eins og þegar við tölum að taka upp sko tónlist eins og hér að fara að taka upp núna í Hofi í Akureyri, á Akureyri í lok maí fyrir bíómynd ég meina Þorvaldur Bjarni og Atli Örvars hafa gert frábæra hluti þar að taka kvikmyndatónlist inn á Íslandi, mér sá, þú veist, út á landi, það bara klikka dæmi. Ég hef mikið tekið upp í Prag, Budapest, þeir taka upp í Ísrael, Ástralíu, þetta út um allt, sko. Það allir, þetta er mjög glóbal, sko. Mm. Og Hollywood sem slíkt, þess að iðnaðurinn í LA hefur kannski aðeins beðið ekki fyrir það, þess að nú býr viðskiptafélagi minn í Atlanta, og þar er hérna, þar er gríðalega mikil framleiðsla því að Georgia eða Georgia fylkið þeir bjóða svo mikinn skattaafslátt af hérna kvikmyndaframleiðslu. Ok, hann að lokka þetta til sín. Já, og bara hafa gert það með glæsi bara mikið af efni skotið þar sko, gríðalega mikið. Munum alltaf mikið fyrir þess að staðið að fá svona framleiðslu inn? Alveg svakalega sko, ég þekki töluvert af fólki sem flutt til Atlanta frá LA vegna þess að það meiri vinna í Atlanta heldur en LA fyrir utan það er ótir að lifa þar Já, einmitt, svo er það Já. Og ert ekki lengi inn í bíl að keyra Nei, kannski ekki alveg að lengi en Atlanta getur verið ansi þétt í umferðinni Er það líka? Já, hún er minni samt Já. En skemmtileg borg komið þarna mjög mikið þarna og bara ansi heitt svona í loksumars Já. Ég ekki mikið fyrir hitta En það komin aftur heim Ég elska að vera hér Komin í mínus 5 gráðunar hérna heima Mætti fara að vora. Mætti skrúa aðeins upp í þessu. Já, en hérna, ég bjó aldrei í LA fyrir hitan, sko. Það geti sett þér. Það, já, það var meira fyrir bransan. Já, fyrir bransan, algjörlega, sko. Og hvar er það svona sem að þau ert að fá þessi verkefni og fyrir þess að trailera og hérna, hvað sagði það hét, Baby Boy? Það var fyrsta myndin, já. Er það bara, fyrir forutnisakir, er það, sérðu strax bara, herðu, ok, það rétt að lifa af þessu. Vist, ef ég kemst inn í þennan bransa, þá þetta alveg þokkalega borgað. Já, þannig sé, ég fekk sko, þegar þessi fyrsti job kom inn þá fekk ég bara meiri peninga heldur en ég hafði, þú veist, vanist ég var náttúrulega bara komin á mig en þetta er ótrúlega rússíbani sko. Og svo breytist bransin oft sko, eins og til dæmis svo kemur hérna 9-11 stutt eftir ég byrja, þá bara það gríðalt áfallur í Bandaríkin mm-hmm. og Bandaríkin breytist varanlega mentality þar við þann atburð og það var mjög interesting að segja það, þá var bilað að gera í mínum bransa. Það bara fóru allir í bíó, þá var allir að reyna að flýja raunveruleikan, 2 tíma í einu. Eftir 9-11? Já. Wow. Það var mjög interesting. Og þú þarna á vesturströndinni? Já, en þú veist það bara sko, þú veist,
það var brjálað að gera í að markast þetta bíómyndir og koma bíómyndum út af því þá bara, þú veist, fólk vildi fá eitthvað sem, þegar það erfitt, þá viltu aðþrengu. Mm. Eins og COVID, það allir að hámhorfa, sko, bara aðeins að gleyma sér, sko. Ah. Þetta svolítið þannig, sko. Ah. En svo til dæmis þegar fjármálakreppan kom, þú veist, 2008, þá byrjaði svona þrengjaði mínum bara svona 2006-07 breyttar áherslu stúdíón allt þínu fór að draga verulegur budgetunum og svona sko þannig þetta alltaf svona svolítið svona sko þannig að maður þarf alltaf bara að hafa svona reyna að hafa svolítið nógu marga bolta á lofti sko en hérna en 2012 þá fór ég í samstarf með öðrum aðeila þá bara svona allir breytti áherslum ég vildi frekar að vera meira svona að vera með nokkra tónsmiði bara í mínu teimi þar sem ég get meira svona verið hérna verkefnastjórinn eða listrænt stjórnandi og hérna og svo stundum, þú veist eins og þegar ég var að gera þetta á sín tíma, ég rosa klár í svona jazzy stöffi og svona stórri epic orkestral músík með kór og svona, svo bara allt í hennu var það ekki teitasta soundið, skilur við mm. þá var þetta að fara meiri yfir í eitthvað svona rosalega detailed svona hljóðhönnun og sound design og eitthvað spooky bara hvað hljóðu þetta, hvað hljóðu þetta og ég kannski ekki besti gaurin í því En ég góður í að ráða rétta fólki til að gera það og segja því hvað það á að gera og svo náttúrulega, þú veist, það sem erfiðist fyrir marga í listgreinum, það að ná sér í jobb. En ég hef verið frekar svona lánsamur með, þú veist, ég kann alveg að ná mér í vinn. Svo ég líka með frábæran viðskiptafélaga sem sér það. Þannig að, hérna, þetta svona, en maður endalaust svolítið, þú alltaf á pensingjum henni. Þú veist, maður aldrei bara, þetta geggjað, bara chilla. Kannski eitthvað daga mestalega, það bara, þú veist. Eftir eitthvað verkefni, ná að loka hverju góðu verkefni. Já, þú veist, það kostar engin lengi, einhvern veginn, þú veist. Það svo auðvitað að þessi alveg með þetta með að hann bara, það ekkert að pæla í þessu með hann bara, þú veist. Það bara ekki, ég veit ekki neitt svo leiðis, engan. Mér sé að hann sem er þeir eru áttum fundið með honum, hann var bara á fullu. Með eitthvað álf þarna hjá sér að tengja snúrur og hann bara, ég þarf að klára þetta, maður, ég fékk COVID og maður er svo lengi að ná mér og skilur það, hann fyrir COVID kallið og var hann á sér sko, þú veist, það bara einhvern veginn sko, þessi glóri sem að maður sér einhvern veginn, þessi alveg bara, það ekki að gera neitt ég held bara baku tjöldin allir bara, þú veist, þurfa að hafa alveg bara slatta fyrir þessu, allir einmitt. Og jafnvel eins og þú kannski bara herðu, djú, var fínt að vera eins og hann simmer maður, og síðan heitir var hann simmer og hann bara, djú, var nú bara fínt að vera Þetta góðu vinur minn Árni Egilsson hann var bassaleikari í Hollywood hann nú sagt, hættur að vinna núna en ennþá þarna og hann spilaði enn á sko 13-1400 stóra bíómyndir fullt af frægum myndum á kontrabassa og hann hérna var mikill svona brautriðandi í þess að fara út á sínu tíma og bara þetta var bara eitthvað sem fólk var ekkert að gera þá og ég hann svona var ég hringdi í hann og það eitt af því sem að eins og þú hringdi bara í mig hei, blessaðu Snorri hérna og bara spjöllum og svo bara setjum við hér og tölum saman ég hef ekkert verið feimin við að hringja bara, þú veist, og ég held að margir svona slá eitthvað góða hlut út á borðum sem, hann er ekkert að tala við mig eða ég hef ekkert að ringi í það, hann eða hana, svona, en Árni hann hérna hann tók bara vel í þetta og ég fæ að fara að hitta hann og svo spilaði fyrir hann demoteipi mitt og hann segi bara, herðu, það eitthvað hérna, sko. Ég held að þú ætti nú bara aðtóa þeim gang og kannski íhuga að flytja hinga, það eitthvað að frétta hann hjá þér, sko. Það var rosa gaman fyrir mig að heyra þetta. Svo fer ég með honum í margar upptökur, ég hitti er Randy Newman sem gerði músikinu við Toy Story, James Horner sem gerði Titanic og Deep Impact og fullt að mynda hann er látin að lést í flugslýsi bara upp og sagst mjög sorglegt, ég mikil aðdáandi hans Thomas Newman sem gerði American Beauty og hérna Finding Nemo og fleiri og það hitti fullt á frægum hljóðfaruleikur sem ég hafði lesið og plötu albumum og svona og svo sagði ég einu sinni með átnæðis að skríti, þú veist, var búin að hitta svona fólk sem að maður svona bara hafði bara séð á papírunum og bara oh my god, ég er að hitta þennan Og sumir einhvern veginn virkuðu bara ekki trósa svona, ég held að allir að vera svo hamingi samir, sko, bara, þú veist, lífið ekki að þetta. Við erum í Hollywood. Já, ég sagði þann, sumir sé eitthvað svona hálf, bara eitthvað döfir, sko. Já, vegum að neður ert komin til LA til að leita hamingi samasta fólkinu, þá er þetta ekki í réttu borginni.
og það var svolítið interesting sko þegar maður hittir eitthvað svona, svona bara vá þessi svo successful og svo bara var eitthvað svona bara eitthvað svona rosa skrítið sko eitthvað tóm þarna ég hafa sumum virðist vera en hérna ég held bara þú veist eitthvað efnislegur árangur eða allir að klappa fyrir þeir hvað það búin að gera mikið þú veist það ég held að það fyll ekki alltaf hjartað sko Og líka þessi hraði þarna í þessu eins og þú nefnir bara þarna eitt verkefni að bara eru frábært, við þurfum að fá þetta klukkan 9 fyrramálið en þessi hraði alveg raunverulegur þekki getur þú aðeins tala við mig og lýst þessu ég meina þið þurfum að vera ekkert eðlilega snögg á fæti þarna Já, það hérna ég myndi segja að þetta væri svona dark side við þetta, það hérna mjög oft sem við þurfum að kannski gera 4 daga vinnu á einum hálfum get lýst þessu þannig og í svona 70% tilfella er hringt í okkur á föstudags eftir miðdegi sem hjá mér af því að ég á Íslandi ég vilt svona kannski nálægt miðnætti ég alltaf á vaktina á kvöldin mikil kvöldvinna á tímamismun og þá þetta svona heyrðu, við erum búin að gera allt hérna æ, músíkin maður við þurfum að fá músík fyrir mánudaginn já, vel í Hollywood já, þetta er ekki alltaf Nei. En þetta er svolítið oft þá kannski En við, fyrirtæki svo við sem að svona custom gerum músík, þú veist, eftir pöntun, við komum líka oft inn svona ögurstundu. Kanski, þú veist, við ætlum að nota tónlist úr þessari bíómynd en Danny Elfman sagði nei eða, þú veist, eitthvað. Og hvað vantar eitthvað annað í staðinn og, þú veist, og svona dæmi. Og þetta þarf ofta að gerast mjög hratt. Þá er einmitt mjög mikilvægt að þú, eða ég, í þessu tilfelli, Og þeir sem eru með mér í liði bara séu með verkfærabeltið í lagi. Út af því að þegar að þetta kemur þá hugsa ég ekki. Þá fer ég bara í ultrafókus. Það bara kveikja stúdíónu sem eru raun og voru alltaf í gangi þá bara mæti ég og bara þá hugsa ég ekki, þá bara ger ég. Og þá fer ég bara alltaf, bara fyrsta instinkt bara alltaf. Og langa oftast virkar það. Þetta þarf að breyta svona, að viljum ekki flöytu þarna, getur þú sett eitthvað annað. Fyrsta instinkt, hvað erum að tala þú ferð í tölvuna, þú veist ekki að spila í hljóðfæri, byrjarðu bara... Ég bara, þú veist, eða segja okkur, þú veist, oft, það var þannig að við fengum bara QuickTime Bíó, myndir að fengum vídeospólur á sín tíma. en það. Sko, oft má ekki sendið út þá segja, herðu, þú veist, okkur vantar 35 sekundur í lokin þú veist, þarna hús að brenna eftir 10 sekundur og svo hoppar hann út í bílnum eftir 12 sekundur og dadadadra. Já, það eru að hafa gött í þessu svo og þið séu ekki já, með heildarmyndina og svo okkar djöp, sko eins og ef að þú væri leikstjóri eða framlegin þá myndi þessi vegar veist, þetta þarf að vera svona fyrir svona stráka 15-30 svona svolítið mikið testosterón í þessu svolítið hraði en samt ekki svona þú veist, ekki suspense, heldur meira svona suspicion og þá grunar eitthvað að fara að gerast en þetta má ekki vera of ítt það mátt ekki vera of hrættur og þá segja, já ok, ég veit hvað það að gera og þá það mitt job að búa til tónlist úr því sem þú varst að segja útrúlega bara tilfinningu já, það mitt job og þú veist, leið að þú ert að fann að segja, herði ég er að spá í hérna ég alltaf fíla e-mól Þá ertu komin út að hálfa nýs út af því að e-mól er ekkert að fara að hjálpa mér Já. út af því að, þú veist, kannski söngvari og við þurfum að vera í d-mól heilt og neðar að því að þú veist, e-mól er hátt fyrir, ég er komin langt út fyrir og fólk er alveg bara, hvað er aðeins? Nei, ég fíl þetta, ég vil fá smá einsinni. En sko, ég passa mig alltaf á því að, sko, fara ekki inn á tæknimál sérfræðingsins, skilur mig. Ef ég er að, hérna, ráða flautuleikara, þá ég ekki að fara að skipta mér að því, sko, hérna, hvaða flötu allar nút í dag? Mm. Eða, þú veist, eins og ef ég fengi Ara bara að segja, Ari, hérna, hvaða munstu ekki allar nóta? Og hann segir, ég ætla nóta, neða, ertu ekki til að nóta frekar hérna? Ég á ekki að skipta mér að því. Eða ef að pípari minn kemur og ég segi, ertu með stjörnuskraut eða flatt, ég menn, þú veist, come on. Ef að, þú veist, ég fer ekki að skipta mér að þessu. Nei. Og það er sama með því hjá mér, þú átt ekki að skipta þær á tóntegundunum. Eða þú veist hvaða nákvæmlega þú segir ég vil þetta hratt en þú ert ekki að segja ég vil að þetta sé hérna 140 bpm þú veist þá ertu komin út fyrir þitt og farin að trubla mitt. Ok, þannig að í rauninni leikstjórinn eða prodúserinn sem heyrir í þér hann kemur til þín og reynir að gefa þér einhvers konar tilfinningu sem að þitt innsæði getur unnið út frá.
Ég held að þú væri bara mjög góður leikstjóri. En þeir eru að passa að gefa þér ekki of mikið út af þá eru strax byrja að skera af hérna, þinni snilligóð. Í raun og veru. Þá eru þeir farnar eðilegi fyrir sjálfum sér. Já. Eins og einu sem við vorum að gera eitthvað og við fengum hérna, skilabóð frá executive að hann, þú veist, ég veit ekki alveg hvað það að gera en hérna, ég elska bara í Manilow. Og ég var bara Vá, þetta bara minnst hjálplega komment í þessu jobbi sem hægt. Við vorum að gera allt svona, þú veist, sinfónist, sko. Hvernig ég ósköpunum á þetta hjálpa að kópa kabana í þetta? Þú veist, bara, þetta var bara komment sem gerði bara null. Og ég segi þá bara, já, herðu, góð höfmynd, maður, ég hérna, hef þetta í huga. Og svo náttúrulega bara ítíði til hliðar eða virkar ekki, sko. Já. En ég man náttúrulega ekki móðga kúnan. Nei. Ég þarf að, hérna, góð höfmynd mæl, tjekka þessu. Og svona, maður þarf ofta að vera svona dipló og líbó og það er auðvelt fyrir mig eftir svona mörg ári í Ameríku að vera svona líbó gæðin. Já. En hvernig gengur þá að vera alltaf að, ég meina, eins og koma hans inn á hérna áðan að hérna bara, veist, þú getur ekki tekið frá bara næstu tvær helgar út að þú ætlar í bústað eða eitthvað svoleiðis ef þú ert bara bakvægt á miðnætti á föstudegi og það þarf að skila ykkur af sér á sunnudegi. Já, sko, hérna, kona mín svo ótrúlega sko geðgóð og þolinmóð og hún þú veist, hún búin að fara gegnum þetta allt með mér og þetta var þannig á tímabili þegar ég var mest svona einirki að þá bara heyrðu, ég á þrjá daga og þá bara allir út í bíl og til Palm Springs að San Francisco eða eitthvað og svo maður alltaf með símann og þú veist, ég veit ekki hvað ég oftur á veitingastað eða eitthvað bara þú veist að borga reikningin og fara út til þess að fara að gera eitthvað breytingar á okkur djópi en núna ég komið svona meiri harmoníu í lífið sko, þú veist, ég get fjarstýrt meira og ég með alveg frábær tónskáld sem að gera svona handavinnuna fyrir mig en þetta var lengi vel bara ómögulegt sko, eins og bara plana ferði til Íslands var erfitt ég var að rigga hérna tölvum og drasli heim borgandi sko, 20.000 til að setja þetta í flugvélina í fræktina og alltaf með, þú veist, eitthvað svona mini stúdíó með mér, sko, sem hann öðvöldar í dag, að því tæknin alltaf betra og betri en þetta, þú veist, þetta það var ekkit mörg frí á sín tíma maður var bara vann eins og berserkur, bara og bara, þú veist, með lítil börn og bara halda lífi og halda velli og halda kunnum og halda öllum ánæðum en svo það oft þurfti að segja já við aðra, þá varst að segja nei við sjálfa þig og svo urðum við fyrir áföllum á þessum tíma þegar ég var að byggja business sem kona mér veiktist mjög alvarlega 1999, vorum ólétt semst, áttum vona barni og kona mér veikist mjög alvarlega og við þurfum að fæða bara einn fyrir og þýr og barni liði ekki af og fættist eftir hérna cirka 22-23 vikur og það var náttúrulega svakalegt áfall sko. Og þá hérna dílaði ég raun að veru við það áfall að hérna bara vinna og svo bara borða og svo líðu árin og allt inni ég bara 130 kíló og bara þú veist bara ég vaknaði fattaði bara ekkit hvað var að gera skilu og bara lendir í áfalli og deyfir þig sko ég fattaði eftir á með hjálp sálfræðings og annað skilu En hérna, en þá kom bara komið ljós á konum, ég var nýrnaveik og greindist með nýrnasjúkdóm sem hún búin að vera með síðan, en ég búin að ná heilsu núna út af því að á ótrúlegan hátt þá þurfti hún að fá nýra, ég veit í hvort þú veist þess að sögu, en hérna, og ég passaði sem gæfi. Ég gafi neitt ekki nýra fyrir einu og hálfu ára síðan. Fyrir einu og hálfu ári síðan? Já. Það er svona stutt síðan? Já. Vá. Wow. En hún búin að ná mjög góðri helsu og ég bara jafnsprækur. Ertu jafnsprækur með eitt nýra? Já. Ég hefði, sko, kannski smá backstory, sko, ég hefði ekkit mátt gefinni nema ég hefði svona snúið vörn í sókn, sko, og sem sagt, létt mig og kom mér í betra helsufarslegt ástand, sko. Og það var búið að gerast áður en að þetta kemur upp eða ferðu í það hérna, átak út af þessu? Nei, ég fór bara í átakið bara því að ég var bara svona svolítið að bara tapa sjálfum mér sko. En það er rosa auðvelt að sko, við Íslendingar þetta er svona pínu veikleiki hjá okkur og svona, er ekki alltaf nóg að gera? Já, hann er gott að nóg að gera
og svona við erum alltaf að gera og gera en við erum ekkert kannski hver árangurinn af öllu erfiðinu þínu ég ekki alveg peninga, hvernig líður þér eftir að hafa unnið svona mikið og þú veist, við erum ekki að spyrja þessara spurninga og LA ekkert betra, það vinnu alltaf samfélag þar og svona en hérna en þetta svona, þú veist, þessi sífælt að vinna á sínu tíma og vera alltaf að sko, vinna heilu nætunar og svona þetta ekkert gott fyrir mann sko. En maður bara fer í survival mode, ég með fjölskyldu það bara, þetta bara svo sjómaður nú fiskur nú bara veiði ég bara eins og ég get sko. Svo þegar var ekki fiskur þá tók maður fundi og hérna, þú veist eins og ég segi, maður alltaf svona á bensingjun ég ekkert alltaf að gera sama hluti alla daga, en mér fyrst bara sko hérna auðvitað ég ekki jafn ferskur alla daga ekki þú heldur, það það engin en svona svo lengi sem svona kannski hver dagur svona í rétta átt suma dagar að tíu skref suma daga eitt og suma ekki neitt en það allt í lagi ég hef verið svolítið duglegur að refsa mig fyrir það kannski geri hellingi um daginn hefði hann geta gert aðeins meira sko hefði ekki dönni klukktími viðbót hefði geta svara fjórum e-mailum viðbót eða eitthvað skilur við ég mjög góður í því að refsa mér en ég svona, betri í því að vera góður við mig eftir því sem árin færast yfir Hvaða ár það sem að þið missið bát? 99 Og þú ert hversu gamall þá? Þá ég 27 27 ára? Já. Og þannig brjálega að gera hjá þér í vinnunni að ferillin komin á bara mikla ferð eða ekki? Jú Og þetta Nei, þetta bara rétt eftir skólan sko. Þetta rétt eftir skólan? Já. Það varst svona lengi í námi? Já, þetta bara nokkur mánuðum eftir ég kláraði námi sko. Það var í júli 99 Ég kláraði USC sko, í maí 99 Vá wow. Þetta var bara svaka tími sko. Og þið eru þarna ein úti og lendið í þessu áfalli? Já Hvernig, ég meina eins og þú segir þá bara dílar við það með því að vinna og borða en ég meina það var engin uppgjöf þarna eða Þetta hefur sennilega verið momentið sem að var næst uppgjöf og meira sér Árni Egilsson minn kæri vinnur sem ég myndist að hann hringdi í mig og sagði vega minn ég veit allt um það hvernig er að vera að vinna hérna í LA og ég vil bara segja það að þetta áfall sem að dynur yfir núna þetta meira en veit að flestum bara alla æfina þannig að hvað sem þú ákveður út frá þessu eða ákveður að breytum gír þá skaltu bara muna það að þú feilaðir ekki alveg saman hvað ákveður nú tekur mér þótti mjög vant að heyra það en það sem að var kannski vest við þetta var það að sko þegar að kona mín fer til læknis bara við fundum hún var hvað skrítin og hún var alltaf þrútin og það var eitthvað að öll með bjú og svo fer hún til læknis átti læknis þennan dag og svo hringir hún í mig sem vegar ég ekkert að koma heim blóðþrýstingur minn bara through the roof sko og ég fer upp á spítala og ég kem inn á ganginn til hennar og svo kemur læknir til mín mann þá kona aðeins eldri en ég var óslega viðkunnleg hún segir ég þarf að fá þau hérna inn í herbyggi fer með henn á stofu og segir kona þarf að fæða núna ef hún fæðir ekki núna þá deyr hún og barnið þetta er líka ég segi ef hún fæðir núna þá lifir barnið ekki hún segir ég veit að þú verður að vera þarna annarkvort deyr barnið eitt eða þau deyr bæði og ég bara 27 og stöppu sem á sandölu bara einn í LA sko þetta var alveg svakalegt sko og hérna ég mani þetta ekkit í réttri tímar eða neitt sko þetta var allt hún sett á stað við erum náttúrulega einarna en það var vinur okkar og vinur okkar enn í dag sem heitir Hafliði Kristinsson hann var að læra í Pasadena í hérna í guðfræði og hann kom til okkar og var hjá okkur og blessaði dóttur okkar Rannveigu og hann kom svo indíslugum maður og hann bara, þú veist, einhvern veginn, þú veist, hvernig stundum eru englar sendið til þín og þú veist, rétta fólkið á rétta tímanum við mismunandi aðstæður og hann var tvímælalaust sá maður og ég og þú veist, og enn í sambandi við þetta, þetta indíslugum maður hann og konan hans og hérna, þetta var náttúrulega bara hræðilega erfitt og svo kom tengdamamma bara strax og hún gat fjölskyldan okkar náttúrulega bara í öngum sínum hérna heima og þú veist, internetið var alla komið að stað og En Siri greinist þetta með nýrnarsjúkdóm út frá þessu og fer á lyf og fer í meðferð og nýrnameðferð og þetta var, en þetta var náttúrulega alveg bara hrikalega erfitt sko. Svo komum við heim nokkur mánuði setna og heldum svona minningar athöfn og hún hvílir í
á leiði föður míns. Svo þetta var sama leiði með sinni ein kross. Þannig að hafa svona, við fengum svona, þú veist, ég sáttur við hvernig við höndluðum þetta. En þú veist, eftir á hekja sig, ég menn, ég var að ringja í, sko, sem sagt, líkbrennslustofur og þú veist, og fara með eitthvað, sem sagt, death certificate, svo eitthvað, og 27 ára, fólk horfði bara á mig, hvað umgjörstur engur þetta, skilur við? Og svona eftir á að hekja var þetta bara, maður fór bara í eitthvað survival, eins og ég sagði, ég fór bara að vinna og bara fór í ískápinn bara, og þú veist. En svo vildi kona mín, hún sannfærið mig að því að lifja meðferðin síðan gekk vel, auðvitað var þetta erfitt og áfall, en svo fór hún að líða betur og allt gekk miklu betur og hún sannfærið mig að við skildum reyna aftur eignast barn 2003 og ég bara fer ekki út í þetta risk aftur sko. En svo töluðum við læknina og svo, jú, það gengur vel, getum gert þetta með réttu eftirliti og læknisþjónustan í Bandaríkjunum þó hún sé eins og hún er, við vorum með góða tryggingar og annað, við fengum bara frábæra þjónustu. Og þá fæðist sonur okkar, Viktor Árni, hann fæddist reyndar var fyrirburu af því að blóðþrýstingurinn fór að hækka en hann fæddist eftir hérna 29 vikur, sem sagt 3 mánuðum fyrir tímann og hann fullkomlega heilbrigður í dag og bara æðislegur. En ég var mjög stressaður á meðgöngunni og kona mín var bara rúmföst allan tíman. Já, það. Já, og svo náttúrulega var ég að vinna með þessu og svona, maður feð bara í eitthvað mót, maður bara, ég var bara, gara du. En svo líka, þú veist, ég var búin að taka mikið risk eða við fjárhagslega, það varði eiginlega bara gangu upp. Já. Það var eiginlega bara, það hefði bara orðið svo dýrt fyrir okkur að koma heim og fara að kenna hér eða eitthvað svo. Þetta var eiginlega bara komið svona point of no return. Maður bara, lét bara vaða. Máli með svona point of no return er ofta að hérna, þá kannski ert að stefna út í einhvers konar kulnun eða burnout að hérna, þú mögulega bara sérst ekki lengur vinnufær. Varstu var við einhvers konar svoleiðis einkenni eða? Sko, ég svona í seinni tíð hef ég orðin var við það og í 2017 þá eiginlega var ég við dyr kulnunar. Og þú veist, vann var hérna heima, var fluttur heim, ætlaði sko að sína öllum úti að ég geti verið í öðru tímabelti, þetta var ekkert mál og ég bara var alltaf að enda bara með því að ég, þú veist, ég var farin að skjálfa þess á höndunum, var með svona títring hérna við augað og fekk ykkur rauða flekki og þú veist, ég var bara, þú veist, var ekkert að æfa, ekkert að hugsa um mig og þá bara, þú veist, áramótum 2017 þá bara ok, nú verði ég að fara að taka þetta og þá hringdi ég í Erlend þjálfara minn aftur. Ég hafði reynda að tekið sko smá skorpi kringu fertusamhæla mitt 2012 úti með öðrum aðeinslöfum þjálfara sem heitir Jóhann Stefánsson, vinur minn. Og ég náði mér alveg aðeins niður og svo bara misti ég bara fókusin bara strax. Ég bara, þú veist, fó bara aftur í sama farið og bara nefndi sig ekki eitthvað. En Erlendur eru búin að hjálpa mér að halda mér á beinu brautinni. Sama farið, hvað er það? Erum við að tala um? Bara fór ég, þú veist, niður í, þú veist, 105 kíló og aftur upp í 130. Já, og sama farið þá, hver eru venjurnar, hvar varst að klikka? Var það bara ekki að reyfa sig eða varstu, ég meina, er þetta mjög óheilbreytt lífverðni sem að fylgir þessari? Sko, það er rosalega auðvelt að búa sér til afsakanir í óreglulegri vinnu. Og hérna, ég er að vinna svo lengi og þú veist, verða að fá meira kaffi og þú veist, smá sykur til að svona halda orkunni og ég var alveg þar, sko, afsakaði mig í bak og fyrir og bara þorði ekki einhvern veginn að bara feysa sjálfa mig, en máliði það að þú veist, og nú get ég bara að tala út frá minni eigin vegferð og minni eigin reynslu, að sko, mitt offitu vandamál og heilsu vandamál var sálrænt. Sko, pappi deyr 93 og krabba eins og þarna í kringum með svo, 4 mánuðum setna deyr bróður minn 39 ára og ólæknandi krabbameini, 99 missum við dóttur okkar og kona mín næstu því deyr og 2003 fæðist svona minn sem fyrirburi en sem betur fyrr hefur það af. Þannig eru 10 ár, þetta eru námsárun okkar og árin sem við erum að byrja að koma okkur fyrir. Þetta var bara, þegar ég lítið baka, þetta er bara þvílíku pakki, sko. Og ég var bara orðin mjög
bitur út lífið og sár og þú veist var, ég fór aldrei út í drykju til dæmis, aldrei nota eiturlyf eða neitt en ég bara deyfði mig með mat og vinnu og hérna þannig að þú veist það að ég fitnaði upp í 130 kíló það var bara þú veist, mikill sársauki hérna inni skilur við, í hjartanu sko og hérna það var ekki fyrir ég bara leitaði mér aðstæða hjá sálfræðingi að svona ég fór bara þú veist það, allt í hennu bara, vá, já, sæll þetta borðaði ég mig bara til að deyfa mig sko, en ég fattaði það ekkit meðan ég var að því skilur hvenær leitaði þau svona það var það leitið sem að ég var á sama aldri og stóri bróður minn dó þegar ég var 39 ára og var að vera fertur bróður minn náði ekki fertursaldri og þá fekk ég ofan á allt annað, þá fekk ég svona survivor's guilt sem kallaðir, akkur fæ ég að lifa lengur en hann, já, akkur dó hann, hann átti þrjár litlar stelpur og akkur bara þetta var ykkur bara krísa sko, ég hef talað við fleiri sem hafa upplifu svona, en þú veist eins og kannski fólk sem ég náttúrulega ekki að líka því við það, ég, þú veist, fólk sem lifir af kannski banaslis, akkur lifir hann en ekki hún eða eitthvað svo leðis, ég vil lesa mig til það sko. Og ég fór til sálfræðings þá og hún sagði bara sagt, eftir nokkuð mörg skipti að þú veist með survivor skilt. En hvað heldur að bróðin hefði viljað? Ég sagði, auðvitað hefði hann viljað að ég bara nýtti lífsins og já, nákvæmlega. Og þá, þú veist, þá segir maður, já, herðu, nú ætlaði bara að snúa blaðinu við og fara að njóta lífsins. Og... En á þessum tíma var ég líka að æfa þarna og koma mér í betra form sem tókst á tímabil og svo bara datta aftur. En núna ég svona búin að ég á svona heilbreiðara samband við mat og jafnvægi í dag. Skilur við, það svona ég veit hvað ég má og hvað ég má ekki og þú veist, jú, ég, þú veist, sökka eina helgi og borða mikið en svona þá veit ég hvernig ég á jafna mig út. Það virka vel fyrir mig til þess að fasta 16-8 og hún gera það á til í 3 ár. Það heldur mig svona á beinubrautinni. Sitta þar einhverja reglur, svona skýra reglur. Já, mér skott af að ramma. Þú veist, ég algjör súkkulaðakall, elska bræðaref, bara vestibæri, ég sé bara, oh my god, það bara besta sem ég veit, sko. Fastan fyrir að flutir heim, er víst, bræðaref. Það liggur við. Ég vissi ekki að hann væri til fyrir ég flutir heim, en sko, fyrsta árið okkar, þá blési ég út, sko. Já. Ég var alltaf í íspúðinni. En hérna, en að öllu gamni sleftu, þá, já, ég er svona búin að finna ramma með því að vera að æfa líka og vera með þjálfara og, þú veist, misti aðeins móðin í COVID eins og margir misti vont að komast ekki í gymið og ég þarf líka svona svolítið út að vinnan krest þess að ég sé svona svolítið ég þarf að vera svolítið skarpur í vinnunni sko. Okay. Þú veist hlutin, þú veist, er koma aftur á borð og ég þarf að gera eitthvað mjög svona ég þarf að leysa flækjur mjög hratt og örugglega að segja, þú þarf að gera þetta, þú þarf að gera þetta þarf að gera þetta og ég get ekkit svona dunda mér í því að gert þetta feeling sko. Það kemur oft sko, þú veist, ég þarf að vera svona, svolítið, ég þarf að vera sprækur og hérna, og ég þarf að, hérna, er búin að átta mig á því núna þegar ég eldri að líkaminn dikteitar þetta svolítið. Ef að líkaminn í ykkur off balance eða illa virkandi, þá svona þá erfitt fyrir mig að tækla það sem ég þarf að tækla. Ég held að hérna, flestir svona átti sig á því, sko. Og hérna, þannig að ég reyna að passa mig og hvíla mig og svona, ég kvíðakall, sko. Ég er svona bara svona áhyggju fólk í svona fjölskyldinni hjá mér og ég þarf svona svolítið að, sko, ég þarf að vinna svolítið í þessu að svona halda huganum svona reynum og slökum og jáða til og svona bara hvað þetta gerist og svona ég þarf að vera svolítið meðvitað með það og ég þarf að passa mig á því að og hérna ég svolítið mér ég reyna að fókusa rosa mikið á að nota tíma minn í réttu capacity sko. Ég reyna að fókusa á veist, eins og þegar ég er að semja tónlist eða stjórna teiminu mínu þá er ég svona 100 80, 90, 100% vegar efficiency og ég reyna að forðast hluti þar sem ég er að
í einhverju svona 20% eins og að bóna bíli minna. Ég lélugur í því, mér finnst það bara ekkert gaman. Það miklu betra fyrir mig að vinna bara fyrir því að fá eitthvað góðan í það. Ég að reyna sko að sko, vinna kannski aðeins stittra, ég veit ekki hvort að kona mín trúið er, en hérna, að þegar ég að reyna að vera þá í maximum, svo, svo, hvernig segir maður capacity á íslensku? Ég skil bara í rauninni skilvirkni eða mikrunum að tala um einhvers konar svolis bara þegar þú ert þar þá ertu þar 100% bara fyllilega til staðar Já, ég að reyna það og það endalaus áskorun fyrir mig að gera það sko. Ég, svona, þú veist, það oft tala það börni mín og konan, sko, ég get verið svona andlega fjarverandi þú veist, þá er ég með þeim að gera eitthvað svo allt í hennu hverfa augun mín út í tómið sko. Þá er ég annarkast með hugmyndi að bara býta við hvað glimt allt í hann að hringi í þennan eða þú veist, já, mjög gjarn á þetta sko, að svona Hvernig tæklar það? Ertu með einhvers konar skipulag passar það að skrifa hlutina niður og reynir síðan bara að hérna, loka bókinu og hætta hugsa Já, það, ég reynir það, ég alveg ultra skipulagur ég með alveg bara task management og þú veist, ég tek það svona frekar alvarlega sko Hérna, þjálfariðin listið þessum konungi skipulags Það eru tvö stóru orð Já, ég mjög skipulagður maður en það hefur alveg sko sína dökku hlið. Er það ekki? Jú, það veist sko, ef þú getur lýst þessu þannig sko, ef ég sko að segja svo, ef ég skipulag mig, ég þurf að gera 10 hluti í dag og með skipulaginu næ ég 7. Ef ég hefði ekki haft neitt skipulag, hefði ég samt þurft að gera 10 hluti í dag, en það var ekkit skipulag, þá gerði ég 2. Og þá bara, ef þú ert ekki minnit skipulag að við með að gerði 2, það ok. En að því ég með svo mikið skipulag og gerði 7, þá var ég miklu meiri í því að refsa mér fyrir þess að 3 sem ég gerði ekki. Mm-hmm. Frekar hann að klappa mér á baki fyrir, þú náði 7 af 10, það er bara frekar gott. Og það er frekar gott. En ég er alveg gaurinn sem Það viti maður klára það ekki þess að, þú veist, skilur við. Og ég meðvitaður að þetta er svona, þetta er böl. Og stundum er ég eitthvað óhress og eitthvað og ég að burðast með, það sem er svo sorglegt við þetta, ég að burðast með einhverja vonda tilfinningar út af einhverju viðmið sem ég bjó til og það engin að spá í þessu nema ég. Engin. Og það svo glatað að vera að kvelja sig þegar þú átt í raun að vera að segja bara hey, þú bara heldur því, duglegur bara og hérna, en svo koma svoleiðis moment líka en því miður eru þau færri og hérna ég held þetta sé bara, þú veist við erum alltaf að læra og þú veist, við erum alltaf að læra fólkinni kringum okkur, þú ert yngri en ég en þú segir samt hluti sem þess að já, herðu meikar mikið sens það sem hann segir skilur við, og það er held ég eitt sem að hérna, þú veist, þið kannski yngra fólkið fáið ekki alveg kredit fyrir Þú veist, akkur ætti ykkur sem er mikið yngri ekki geta kennt mér. Og hérna, það var nuttari gamall félagi minn í Grindavík sem þetta Brynja Pétursson sem er svolítið svona djúpur gaur, svona horfir svolítið í gegnum þig. Og ég fór stundum til hans hérna á áramáður ekki farið svolítið tíma. Og þá var sonu minn, Viktor Árni sem 17 ára, hann var mjög erfitt barn. Hann stakk mig af í dýragarðinum í LA, ég tíndunum og hann fannst fljótlega og hann fór út á þak í húsin okkar og þú veist, hann var bara svona alveg bara pínu crazy kid og svo var hann bara mjög mellow og aðeinslegur en Brynja sagði mér sko mesti kennari þinn í lífinu sonuðinn, ég held bara, þú veist hann 2 ára sko nákvæmlega þú getur lært mest sjálfa þig með því að spegla þig í honum ef að þú ert rólegur og gerir hlutina fallega og vel og án láta, á þess að vera með læti þá mun hann alveg fylgja henni en leiðu að ferð út af því þá bara ferð að kenna því og það er alveg satt sko og þetta, ég veit, þú ertu svo ungur ennþá en og þetta gera börnumanns kennamanni alveg rosalega mikið sko þegar ég sé það besta í dóttur minn og syni mínum þá sé ég stundum mig en oft sé ég eiginlega konur minnar en þegar ég sé það besta í þeim eða svona ókostina, það bara, oh my god hún alveg eins og ég og það svona humbling experience sko en þá getum við hjálpa hvort öðru ég og dóttir mín sko, því við erum svolítið lík með hvernig við
nálgast sama hluti. Einmitt. En við erum bara, við erum alltaf að læra og við erum alltaf að þroskast. Þó maður sé eitthvað x gamall þá þýðir ekki að maður viti eitthvað allt eða meira eða minna, sko. Má ég spyrja hann svo tíu, sko, eins og þú talar með þetta, hérna, að þú ætlar að gera 10 hluti yfir daginn, veist, kannski svona kannski þarna er brenglunin svo að vera bara svolítið stórhuga og hafa aðeins svo mikla trú á sér, bara, þú getur þetta ef þú, ef þú gerir þetta, og síðan gerir ekki þess að þrjá, já. Og þú ert kannski síðan að horfa tilbaka á þá og segir, herru, af hverju þarf ég að refsa mér fyrir þetta, þetta, veist, ég vil ekki vera að burðast með einhverjar, hérna, skammir frá sjálfum mér allan daginn, en hugsa ekki líka á sama tíma að þetta er kannski ástæðan fyrir þú ert að ná árangri, að þú sért búin að ná langt í því sem þú gerir og að þú sért góður og virtur innan þinnar starfsstéttar. Ég gera það núna þegar þú segir það. Ég gera það ekki þegar ég einn. Nei. En það mjög gott að vera myndur á þetta. Út af því að, þú veist, jú, og svo koma momentið, svo til dæmis, þú veist, við vorum að gera trailer fyrir hérna Ready Player One myndina, Steven Spielberg. Og þú veist, við vorum búin að gera helling og svo bara, þú veist, held ég þessu búið, þetta komið eða, þú veist, ég get heyrt. Svo bara sendi bróðir sem heyrðu, check this out. Þá kom bara hérna svona screenshot af SMS frá Spielberg. Tell the guy that the music is freaking awesome. Nei. Og ég bara, þú veist, ég bara lifði á þessu vikum saman. Ég talaði aldrei við Steven Spielberg. Þú veist, ég var alltaf svona gaurinn, þá svona eitt herbyggja milli okkar, skilur, en svona bara að heyra það, þá kemur svona, já, heyrðu. Þú veist, ok, ég að gera eitthvað rétt, sko. En hérna, en svo eru bara allir sem í einhverju listgreinum, það, við erum svo veikgeðja með svona, við erum alltaf svona, það þetta nú gott, sko. Eins og ég að vinna í minn eigin plötu núna, ég ekki langt komin, og ég alveg bara þori að setja þetta út. Það eru ekki eitthvað sem bara drullar yfir þetta. Já, og þá segi ég bara, þá ég bara, þú veist, að fara eftir mínum einar, það er bara alveg sama. Það er bara þeirra mál, það þurfa ekki allir að fíla, það fíla aldrei allir allt. Ég meina, það enginn sem að allir elska. Og hérna, en sko, en maður það bara svona svolítið að bæja, maður alltaf í ykkuru mjög brengluðu samtali við sjálfan sig, sem að er stundum bara hlægilegt, sko. Maður lítið tilbaka en ég veit ekki, verður maður ekki bara alltaf að, þú veist, maður verður að vera alltaf að hugsa eitthvað og pæla eitthvað annars stanna maður, sko. En finnst þér ekkit svona síðan alltaf út að eins og bara allt þetta sem voru að segja með þessi verkefni og bara vinna fyrir Steven Spielberg og þú veist, maður bara fyllist aðdáunar að heyra þetta, en ég líka alveg ánægð með að þú sérst að nefna það svona dark side af þessu, að hérna er ok, þú veist, ég landa þessu verkefni en ég var bara kortur í kulun eða hérna, og þú veist, ég hefði ekki getað gert þetta nema að kona mín væri bara með allt á lás sín megin og styðja mig í þessu, eða að kannski ég ekki drosa raunhæft fyrir alla að bæði elta þetta og að langa þetta. Nei, það er bara, það er alveg dark side á þessu, sko. Það er mikið óskipulega, það er fjárhagslegu rúss í banni, sérstaklega framan af, og það er mikil óvissa og mikil óstöðugleiki, en hérna, og það hentar bara engan veginn öllum, en ég segi við alla svona, eða það er kallmennur sem mig, þú veist, þetta hefði aldrei fungir hjá mér, nema því að kona mín er bara svona eins og hún er. Hún er ævintýra kona, hún stýður mig og bara svona, hún bara hélt utan heimilið með að ég var að berjast áfram, sko, slaying dragons út alla LA, skilur við. Við erum kannski svolítið gamalda sem við trúum bara á þetta teamwork, sko. Það er sem heimilistur, við erum búin að vera lengi saman, við erum búin að vera saman í 30 ár, eins og heimilistur, það er ákveðin heimilistur sem bara, mér finnst fínt að gera, henni finnst ekki gera, mér finnst fínt að ríks og skúra, hún þurkar af og, þú veist, þrýfar eldhúsið og klósettið og, ég er bara að taka dæmi, þú veist, við bara slípum þetta saman, mér finnst svona, þú veist, sko, jafnvægið og jafnrétti kynjana er svakalega mikilvægu hlutur, en mér finnst eðlilegt að sko hjón finni sér sitt jafnvægi. Hún þarf ekki að vinna jafn marga klukkutíma og ég á viku, eða ég þarf ekki að vinna jafn marga klukkutíma og hún. Mér finnst sumir aðeins missa sig í, sko, þú veist, að jafnréttið verði, þú veist, allt jafnt yfir allt. Hann skiptir jafn mörgum bleiðum og ég eða eitthvað svona. Ég er náttúrulega aðeins eldri en kannski þeir sem eru eiga börn í dag, en sko
við erum svona kannski gamaldags með sömu hluti en við erum bara algjört tím, þú veist. Minn sigur er hennar sigur. Og hérna og við svona fundum okkur það sem virkar fyrir okkur. Ég meina, þú veist, ég hef oft unnið óhóflega mikið sem bara óhóflt en ég að reyna að gera það í þá að fjölskyldunar og tók þá ákvörðun á þeim tíma sem að kannski ég taldi rétt á og við erum mjög hamingju sem í dag og frábær börn og frábært líf og ég svona hef svona very few regrets eins og maður segir og hérna en það bara þurfa allir að finna sinn farveg en hérna en þú veist, við hefum kannski náttúrulega svolítið fárónlega sögur skilur að þú veist hún með líffari úr mér í sér sem pínu crazy og hérna það bara ekstra level af bara vera bara ótrúlegu upplifun fyrir okkar líf sko hún bara gamla kærastan mætt aftur sko þegar þeir eru nýrnaveikur þá ertu bara á tómu batteri alltaf sko það svona ofsaþreita og alveg ótrúlegt orkuleysi já sem náttúrulega aðdragandi bara kannski mörg ár í mörg ár í raun og veru sko þá bara allt í einu þú ferðu úr 100% nýrnastarfsemi niður í 90 80 50 20 svo komin í 10 og komin í 8% þegar aðgerðin var og núna hún í 70% og ég í 60-70% og það alveg nóg til að lifa eðlilegu lífi geggja það passa með á miklu salti ég sleppi lakrís og hóflegu salti en finn engan muna mér sko. Já, einmitt, þannig að það er í rauninni bara betra fyrir báða aðalega algjörlega og hérna bara mjög svona jákvæði lífsreynsla að fara í gegnum svona þá þarf náttúrulega að fara í aðgerð og ég var pínu smeku við það því að ég hafði lent í svæfingavesinni þegar ég var 19 ára og svona var eitthvað smekur við að vera svæður aftur en svo þegar ég fór að rifja það upp og fara yfir sérstaklega læknagögnin þá var þetta ekki hérna svæfingarvesen heldur var þetta bara ég var lent í bruna og fæti og hérna ég fekk mikið pensilín í mig og svo kom ég ljós þá að ég var með bráðavanum fyrir pensilíni þannig að það var svona pínu þannig að ég hafði ekki verið á spítala síðan 91 þannig að allt í einu þú veist var ég bara búin að sópa þeirri reynslu bara undir teppi svo var ég að fara í aðgerð aftur þá bara heyrðu þau síðast þegar ég fór í aðgerð þá var nú heila bara allt í steik. Einmitt dúkkar það upp. Að mjög skríti sko hvernig hérna maður lendir í ykkur og þú getur bara svona setta í hólf lokað og bara næstu því bara glinti en það er hana. Það er ekki búið þurrkað út heldur það er hana. Svo kemur eitthvað heyrðu nú ertu að fara að gera sama. Það bara já heyrðu. Ok, og þá allt í hennu bara, þú veist, var ég ekki alveg búin að dýla við þetta, en ég er nú bara þannig guður ef að, þú veist, ef mér er eitthvað skrítin eitthvað stærri líkamann, þá pantaði tíma hjá lækni og ég hringdi bara í lækni mér og sagði, ég verður að tala við sveflæknina þetta, þegar þetta er, ég er skítrættu við þetta, svæfingin var eitthvað skrítun, ég fekk bara viðtal hjá teimi og bara farið gegnum þetta, já, þetta var nú út af þessu, svæfingin var allt í lagi og miklu meiri tækni í dag og svona og ég er alveg óhrættur við að spyrja, sko, ef að, þú veist, ég spyr að ég bara, mamma sagði þeim með þegar ég var lítið, hún sagði, vega minn, ég fekk stundum illt í magan af því að þú spurðir mér svo mikil og ég bara bjó til svör, bara svo þau myndir hægt að spyrja og hérna, en það er hann saga, en hérna, já, ég, hérna, en þetta var ótrúlega svona jákvæð reynsla. Að fá að gefa nýra? Já, mjög. Þetta er ekki, sko, þú ert ekki að bjarga lífi fólks, en þú ert svona auka lífsgæði fólks. Er þetta, ég meina, hver eru svona líkurnar á því að þú gast gefið henni, var þetta hérna, algjör heppni eða er þetta bara kannski klassist? Nei, það var eiginlega svona frekar mikil heppni, en sko, ég er í óblóðflokki og hún er í, nú erum búin að gleyma það, A eða AB, annarkvort, og hérna, ætti nú að vita þetta, en allavega þeir sem eru í óflokki, þeir eru með að gefa hinnum en A og A B með ekki gefa sem sagt O. Svo þurfa að vera jafn margar slagæðar og æðar inn og út úr nýranu þetta þarf svona, það eru nokkur hluti sem þarf að passa og ykkur svona alls konar gildi og við vorum, þetta var bara þvílíkt lán bara ótrúlega hettni, ég mér grunaði ekki, ég myndi passa, systirinn var að bjóða sér fram, bróðirinnar, mamminar frænkinnar nokkri vinur okkar fullt af fólki. Wow. Ég ákvað að láta testa mig fyrst bara svona ég ætla að vera
ég ætla að sína fordæmi. Og ætlar ekki að gefa þetta nýra? Nei, það bara því lít klúður. Nei, ég hérna ég var alltaf mjög ánægður þegar að koma því og ég var sérstaklega ánægður ég hafði svona á eitthvað undirmeðutindin hafði svona tekið yfir og ég var komin í betra form. Ég var, þú veist, ég var komin á blóðþrýstingslyf og kólesteróllyf, ég var komin af þeim og ég var bara mikið heilbrigðari og hugsaði miklu betur mig, sko. Og bara með bættum matavenjum og hreyfa þig og allt já, þetta. Já, og vera hjá þjálfara og hérna og það var náttúrulega bara æðislegt að hérna geta gert þetta, sko. Og ég finn engan muna mér nema að það bara, þú veist, örlítill skurður hérna og bikini skurður sem alla sést og þannig að þetta er bara ótrúlega skemmtileg lífsreynsla. Magnað að geta, já, að þetta sé bara hægt, sko. Já, það er bara fyrir utan það, sko. Byrjum þar. Hvað hægt er að gera, sko, það er með ólíkindum, sko. En ég bara lifi fullkomna eðlilegu lífi í dag, sko. Ég má ekki fyrir kickboxing, ég má ekki fá óþara högg á þetta svæði. En hvernig fer hérna þessi svona reynsla af því að missa bæði föður og bróður úr illugum sjúkdómi? Hefur einhver áhyggjur af því að þú sért sjálfur með einhver gen eða þess að þar? Sko, ég bara frá því ég 35, þá fer ég einu svona ári í það sem er kallað í Ameríku Complete Physical. Og ég gera það hérna líka, ég með minn lækni hér. Og ég náttúrulega það krabbamein í fjölskyldunni minni, en ég tók svo hrikalega barnalega að sýna þetta. Ég segi bara, samkvæmt öllum tölulegum gögnum og statistics, þá mín fjölskylda bara búin. Ég ætla ekki að fá krabbamein. Þú meinar, já. Einmitt, það bara búa, já. Hversu barnalega eða naíf hugsun það er, hugsi ekki eins og nútið það. Bara pæla ekki í því. Ég get haft áhyggjur á alls konar öðrum hlutum í staðinn og finn mér alls konar til að velta mér upp úr. En ég ég bara er mjög meðvitaður svona fyrirbyggjandi, sko. Og ég fer til læknis út af bara, þú veist, minnsta tilefni og er bara stoltur að því. Ég fer til sálfræðings, ég er ekki, og þú veist, hjónum mínum, við erum hjá hjónabansarákjaða, þú veist, nokkra vegna fresti, bara reyta arfan, mjög gott, tölum saman og stundum við bara hvað eru að fara að tala þetta, ég veit ekki, svo kemur alltaf eitthvað, það kom upp gamla tilfinningar, þú veist, þegar við mistum Rannveigu 99, áföll, hín og þessi áföll sem hafa dunið og það er svo auðvelt að bara svona maska yfir þetta, svo þú eru að byrja að tala þá allt í hennu bara, bara koma hlutur upp og svo allt í hennu bara finnir eitthvað svona létt, vá, ég vissi ekki einu sem það var svona á mér, svona ósýnlegi hlutir, þú veist hvað er að tala og hérna, ég hef svona, þú veist, en þetta, þannig að við vorum að vestuströnd Bandaríkjanna, það bara, oh yeah, I saw my therapist, bla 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 bla, þú veist, það er svo eðlilegt þar, þú veist, að vera, þú veist, ég var sálfræðingi eitthvað, sko, ég skammast mér bara null fyrir það, ég bara stoltur að því að þora að taka á málunum, fyrir mér að það styrkleiki. Einmitt. Og hérna að fara aldrei til læknis og taka allt á hnefanum það er ekki styrkleiki fyrir mér, það er forðast hlutina hérna, eins og ég var spurður að því þegar að ég fór náttúrulega í svaka læknis og svo öðru en ég gaf nýrað og ég var læknir minn sagði við mig áður en að hún nú, þú veist, blóðpröfurnar líta vel út, nú þarf að fara að skoða alveg ég verð samt að segja þér að hérna, nú erum við að fara að rannsaka mjög mikið og það getur verið að við finnum eitthvað. Þú veist, það er alltaf mögulega að við finnum eitthvað sem að gera það verkefni að það mátt ekki gefa nýra, að við gæti jafnvel fundið að það er eitthvað að þér. Að þú gætir labba hérna út sem sjúklingur. Ég sagði, já, þá væri nú bara frábært að vita það ef það er eitthvað að og ég vissi ekki að því. Ég sagði, já, gleðið mig að heyra þú að segja það, sumir fíla það ekki, sumir hætta við á þessum tímabóti, vil ekki vita. Vá. Wow. Það geta verið alls konar ástæði fyrir því, fólk getur ákveðið það, eða þú veist, sko, sannleikurinn getur verið rosalega sár og óþægilegur og ljótur, en vill maður ekki frekar vita það til þess að geta tekist á við það og sem sagt, af því að
hvað sem ég segi oft um börnum mín á öllum aldri, sko, everybody's got shit to deal with. That's bara, it's how we deal with it. Við erum öll að díla við eitthvað, öll, alls konar. Og flest sjáum við það ekki. Við sjáum ekki, jú, kannski okkar insta ring sjáum við það. En hérna, þetta snýst bara einhvern veginn allt um það. Hvernig leysum við það sem kemur til okkar? Og, þú veist, sumir hnútar eru þéttar en aðrir. Sumt leysum að hratt og auðvelda og örglega, en sumt getur verið í nút árum saman á þess að maður kannski fatti það. En hérna, þetta bara svona að vera svona meðvitaður einhvern veginn í lífinu og ég bara fjarið ég að vera eitthvað gúru bara langt frá því, sko. Ég get farið hérna út og bara með allt í steik eftir kortir, sko. En svona, ég verð alltaf betur og betri eftir því sem lengra ég komin í lífinu. Og þú ert líka, ég meina bara þrátt fyrir mikið að gera og hérna, mikið álag og þú veist, þú gengið gegnum þín áföll og allt þetta, að bara eins og þegar heyrði þér, ég meina þú ert bara feskur. Það virðist alveg vera svona gleði í kringu þig og hérna, takk fyrir það. Við erum alveg búin að nefna einmitt hversu erfitt þetta getur verið, en ég upplifði smá strax bara, hérna, maður fann það alveg bara, ok, alveg orka í honum og já, léttur. Takk fyrir það, já, ég er svona jokester í mér, ég er bara svona, þú veist, og þú veist, ég er alveg ótrúlegt magna, alveg ömulum pappabröndurum og svona skilur og ég og kona mín, sko, við, þú veist, menna, við erum búin að gangi gegnum, ég veit ekki hvað og þú veist, bara alla þessi erfileika með veikindi og missi og tala nú ekki blankheit og árum áður og svona, þú veist, við erum alltaf geta djókað, alltaf haft húmor og húmor og svona léttleiki bara skiptir ótrúlega miklu máli, sko. Og í mínu tilfelli, ég er bara svona frekar léttur svona almennt, sko, og svona, þú veist, gaman að hitta vini mína og svona gera eitthvað, sko, en hérna, ja, bara, lífið of stutt til að vera í fílu með þér, ég nenni því ekki. Eins og ég vitnaði Brian Tracy að honum, mér finnst það svo satt, bara þegar þú ert í fílu, þá eru hinir út að skemmta sér, sko. Mm. Að vera í fílu er bara poison fyrir sjálfnæði, sko. En ég, þú veist, auðvitað, þetta allir í vonda daga á til, sko, en hérna alveg merkilegt, sko, hvernig hluti sem maður hefur á að gera á og svo einhvern veginn leysast þeir yfirleitt eins og það eiga að gera svona eins og manni hendar. Ekki alltaf, en mjög oft. Ég hef ekki neginn séð það, sko. En svo koma náttúrulega hluti sem eru svona, þetta fór nú ekki svo ég vildi. En hvað get ég lest að því? Það bara svolítið svo leiðis. Hvaða verkefni eru út af þegar maður hérna, googlar Vegard Margeirsson, þá kemur alltaf bara listin af fólki sem eru unni með og myndir sem eru unni að. Ertu til í að hérna, droppa hóvarðinni og bara getum við aðeins farið yfir hvaða verkefni eru? Ég meina þú ert búin að taka sko Lord of the Rings, Star Wars, Marvel, hver er svona þín uppáhalds og hérna, kannski þekktustu líka svo við höfum smá? Hva? Já, sko, Lord of the Rings, The Two Towers, var 2003 minni mig og þá hérna voru við þrír fengnir til að gera útgáfu af lagi úr Requiem for a Dream sem mjög þekkt og við bjöggum til lag sem heitir Requiem for a Tower og svona þrjár nótur lagið samið af Clint Mansell sem tónskáld en þetta einhvern veginn bara varð bara, þú veist, the trailer music bara í 15 ár einhvern veginn og þú veist, þetta var notað þetta spilað ennþá þegar Arsenal labbarinn og Emirates völlinn og þetta er búin notað í miljón hlutum, sko, og það einhvern veginn, sko, þannig er ég búin að vera gerð í 2 ár og þá einhvern veginn var ég svona já, hann er gaurið sem gerir svona epic soundið, sko. Og svo eru búið að vera, þú veist, eins og erfiðasta verkefni sem ég gerði var trailer fyrir mynd sem heitir Alexander eftir Oliver Stone, ömuleg mynd, bara aðeins hræðileg, ógeðslega erfitt verkefni og þá sat ég sko á fundum með honum og editornum og svo aðstoðar konunni hans sem sat á milli mín og hans og ég mátti aldrei tala við hann. Svo sagði hann, great job, eitthvað svona, can you change the flute there? Og bara, ok, svo fór ég heim í stúdíu og breyti eitthvað. En ég mátti aldrei tala við hann beint.
það var rosalega weird mm. en svo margt að þessum sko jobbum eru svona ekki eins mikil svona glory og kannski virðast vera sko því að við erum, við erum alltaf svona einni gráðu frá stjórnunum sko núna ég að gera tónlist bara við bíómynd í fullri lengd sem að hluta til framlítið á Íslandi en hún amerísk Kelsey Grammer hérna úr Frasier leikur í henni og svo nokkrir aðrir minna þættir það mjög skemmtilegt síðan erum við mjög mikið að vinna í kynningarefnum og trailerum fyrir tölvuleiki núna fyrir Activision, Ubisoft og EA Games og fleiri það svolítið nýtt? Er smá gróska þar? Eða hefur alltaf verið? Sko, það svolítið nýtt fyrir okkur við hefum ekki verið mikið þar en þar sko, afþreyingar eða neður hvað sterkastur sko. Tölvuleikja bransinn huge ef ég get slett af hennsku svolítið, það var nýr hérna sagt, account manager sem kom og vinna með okkur fyrir ári síðan og hann er þrítugt veit rosa mikið tölvuleikja bransinn hefur rosa mikið áhuga á honum og hann svona næri í sitt job og ég executaði ég þarf svolítið mikið að setja mig inn í þetta því að ég spila ekki tölvuleiki sjálfur og hérna bara ég hef ekki dottið inn í það sko, en þetta alveg fascinating heimur og þetta svo flott sem þessu að það bara ótrúlegt eins og við erum núna að vinna í að blanda saman Eye of the Tiger og þessu rapplagi og einu lagi viðbót og þetta má ekki segja það meira og það svolítið leðilegt við þetta sko, þessi verkefni sem við vinnum í, ég má ekkert tala um það fyrir það erum búin Það svolítið svona leiðilegt, þannig að við erum sem sagt... Og þú ert alveg að skrifa undir eitthvað samlinga? Já, já, NDA, Non-Disclosure Agreement, það er bara nokkri í viku. Einmitt. Og hérna, en það alveg skiljanlegt með það, en við erum náttúrulega áfram í að, sem sagt, COVID var svolítið leiðilegt með það að margar myndirnar sem voru að fara í bíó, sem sagt, bara fór ekki í bíó. Þannig að við svona sjáum svona svolítið fram á... smá gósen tíð í því næstu misserin það eru margar myndir búin að bíða og við vorum að gera núna hérna, trailer fyrir Spirit Untamed sem Universal Animated mynd þá þurftum við að setja svona orkestral strengi og brass og slagverki yfir Taylor Swift lag sem að hérna og þá vinnum við með management tíminu hennar og executives og Universal ekki henni sjálfri En þú veist, alltaf svona næstu því. Einnig gráða frá. Já, og svo erum við bara, stór hluta því sem við gerum líka, erum við búin til tónlist fyrirfram sem síðan bara klift inn seinna og legð licensed á okkur. En það alveg hellingur á dagskráinu. Svo ég sjálfur að vinna í mínu eigin efni og svo hérna ger ég svona, þú veist, stundum efni hérna heima er að vinna nokkur auglýsingar hérna og bara svona njóta lífsins. Ég er að reyna svolítið að taka tíma og sinna sjálfur mér aðeins meira og svona minn eigin músík, sko. Strákurinn minn 17, hann að fara að gefa út sína fyrstu plötu á morgun. Ég 48, ég ekki ennþá búin að gefa út mína fyrstu sóló. Þannig ég þarf að fara, og dóttir mín líka, hún líka, það að gefa út plötu á næstinni, þannig að tónlistin út allt í fjölskyldinni, það rosa gaman. Gekkja, já, gaman að, hérna, að þau séu líka komin í tónlistina, væntanlega, fyrir þig. Já, þannig að það margt, að það bara alltaf, bara allir, það endalaust jam, músík jam. En á mínum bæ. Síðan ertu líka hérna, bara með langar að koma inn á það að þú út að talar um að þegar varst yngri og gekkst með tónkvísl í vasanum og hérna, varst svona að checka tónum hér og þar og samstarfsmaðurinn lýsti þið þannig að, hérna, að þú ert gæðin sem getur sturtað niður klóstinu og heyrir í hvaða tón var. Já, hann sagði það í viðtalum daginn. Þetta eitthvað svona frík, eitthvað, ég get ekki slökkt að þessu sko, en hérna en sko ég já, ég bara Sko, ég gekk með tónkvísl bara allan gagnfræðaskólan og ég hefði bara ekki hugmynd um það, ég var bara mega nörd, ég bara fattaði það ekki. En ég var líka sko svíper í fótballtaliðinu, þannig að ég var svona, þú veist, ég var báðu megin. Einmitt. Þannig að hérna, en ég hérna, já, ég svona pínu tónheyrnar frík og ég, þú veist, get spilað öllu og píano og gítar svona slarkæft sko, í undirleik eða partí eða eitthvað, en ég bara kann enga texta sko, bara, þú veist, massbúarnir, þau lendi gæð ég finn að spila þetta laga miljón sem við miljón, ég kann ekki textan ennþá Þú bara hugsar í nótum og tónlist Já, ég bara einhvern veginn, ég grafið þetta þar og ef eitthvað tónlist svona
hreyfir alveg ótrúlega mikið við mér, þá það iðulega eitthvað sem alveg bara sem sagt án orða sko. Og það þú veist Edvard Elgar til dæmis sko Nimrod verkið þú veist það bara ég verð alltaf choked up þegar ég heyri það og hérna og mörg önnur verk sko en textar yfirleitt sko ég bara einhvern veginn ég þarf virkilega bara að setjast niður og hlusta á textana og ignora hljómana og tónana meðan og það bara svaka erfitt sko Er það ekki frekar epist fyrir þig eins og að stjórna symfóníu hljómsveit eða þess að það að bara fá 100% nótur og hljóma í æð? Það er bara ótrúlega tilfinning sko og ég mann fyrstir að gera það ég sagði bara, þetta eitthvað sem bara eitthvað tilfinning sem fólk fær ekkit að upplifa endilega sko. Ég veit ekki hvað í samanburði við að kannski vera þjálfar og liðið blómstrar og vinnur eða eitthvað sko, ég veit það ekki en eða vera leikstjóri og sjá leiksýninguna þeirna lifna við og fæstir fá eitthvað svona tækifæri sko. Og svo hérna en því miður þá eins og í verkefninu sem við gerum þá svo mikill hraði á þeim eins og við höfum komið inn á áðan að þú veist eins og þegar við gerðum Ready Player One trailerin þá fekk ég e-mail frá hérna frá Warner Bros. Hæ Veigar is it possible to record with a choir later today? Ég bara, þú veist, ok, bara 6 tímana kór, bara tilbúin í dag og þá bara klassist var, let me see what I can do og það endaði þannig að við tókum hann upp 2.5 degi setna í Prag sem sagt, remotely það allt hægt, en að bóka kór á einu degi, það er bara nánast ómögulegt þannig að við erum ekki alltaf með kór eða hljómsveit live en hérna en það er ef það nógu tími og nægt budget þá gerist það, en svo ég vil lenti því að hérna, taka allt upp live og kunnum segir ég fíla eiginlega betur demóið þitt, þá voru það rótnir svo vanir 12-gerð útgáfunni að þeir gátu ekki sko afhýrt það þú veist, það var svo mikið svona komfort það vissu hvernig það sándaði, búin að heyra það 10 sinnum svo kom nýtt með live strengjum og live brassi og bara allt einhvern veginn öðruvísi fyrir mér var það bara allt búið að lifna við og orðið æðislegt sko og svo enduðu þeir á því að nota bara demóið þetta gerist en það er líka mikill munur á því eins og þau segja hérna, herri, getum við fengið live core og þú ert bara eitthvað, ekki bara að gera þetta í tölvunni eða? En þú veist, fyrir fólk sem mikið inn í þessu og kannski aftur þarna komið að því að einmitt, eða þú sest inn í bíóhús og ert með flott surround system og hérna, hátalarakerfi og allt þetta þá, jafnvel þú sért ekki með sérfræðiþekkingu þá munur á upplifuninni þekki bara, þetta er svo opbóðslega satt hjá þér og við vorum að ræða þetta bara, ég var að ræða þetta við, hluta á tónskaldanum mínum bara núna í vikunni sko. Þá voru að þú veist bæta við live hljóðfærum svona til að koma þessu upp á næsta level og þú veist þá voru við mynd sammála það þú veist, það kostar okkar aðeins meira aðeins meiri vinna aðeins meiri peningur sem það kostar en sko við trúum því að fólk það upp, eins og þú varst bara að segja það upplifir öðru, þú veist það voru svona næmari eða meiri upplifun og hérna þetta er svo mikilvægur punktur af því að þetta, við sjáum þetta allt í kringum okkur bara hvernig, þú veist, göturnar okkar eru hannaðar og þú veist, hvað reynt í kringum okkur og göttunum og svona allir þessir ósýnlegu hlutir sko sem að, þú veist, fílupokkundir segja skiptingamáli, list er bara úþarfi, eitthvað svona skiluru en þetta skiptir allt máli fyrir okkar bara andlegu heilsu og velíðan bara sem manneskur þetta skiptir, þetta tengist allt og hérna Það er svona að fyrst mér hérna, bara gaman að þú skulu svona koma inn á það sko, því að það er holt fyrir mig sem sagt fagmann að tala þetta og svona tala út af því að sko maður verður oft svo lost í sínum eigin heimi að maður bara gleymir já, herðu, kannski finnst fólk þetta áhugavert af því að mér finnst þetta eitthvað neginn orðið bara ekkit, þetta er bara vinnan mín skiluru en þú veist, maður gleymir sér oft þess að þetta er holt fyrir fólk eins og mig eða bara fyrir alla að koma svona aðeins og að setja ferli sitt í orð bara svona til að svona ég skýr út fyrir öðrum og svo bara svona aðeins þetta hjálpa mér í skipuleginu að svona þú veist, já ok, nú er ég búin að koma þess að út, ég ætla ekki, þetta hjálpa mér aðeins að svona sjá mitt ég verða með aðeins skýrar í kollinum þeirri fyrir vinnun og þettir
Einmitt, það frábært, það klukkan núna hérna rúmlega eitt dag hjá okkur og þú ert að fara að mæti vinnudagur þeim fyrir að byrja. Já, LA, nú klukkan 6:30 í LA. Já. Það svona, eða, þú veist, ég reyna að gera sköpunarvinnuna á daginn og á mótnana, reyna að æfa á mótnana og svona vera svolítið rólugur, en hérna, svo svona milli 3 og 8 er mikið að gera hjá mér í Zoom-fundum og svona halda verkefnum í gangi. Og svo stundum á kvöldin ég mikið á vaktinu svo í þessari viku út af þessu Call of Duty verkefni þá eitthvað neginn bara allt í hers höndum í nokkra daga og þá, svona, þá verða dagarnir langir, þá þarf ég að passa með mótnana bara svona að slaka aðeins sko. Því að svona 12-14 tíma dagar, marga dagir auður fyrir tæplega 50 mann er bara óholt og óskinsanlegt. Einmitt. Vegar, ég þarf í orðsins fylgstu merkingu að fara að hleypa þér í vinnuna. bara 1000 takir fyrir að koma og gefa þess að innsýn inn í bara, bara þitt líf í rauninni, hvort sem að atvinnulífið eða persónulega lífið, einkalífið og bara gangi þess að allra best, bara hérna, mögnu saga og ég bara virkilega þakklátur fyrir að koma. Mín var ánægjast, Snorri, minn, takk hérlega fyrir mig.